Hallelujah. Ia, viia le Alii i lenei afiafi. Amen. Atu o le a tatou o muamua e fai se talo. Ah. Hallelujah. La lafo lenei afiafi i le uso ia Vaoiva la e mamao atu i o. Ah. Ia, na te tatalo amatalia le tatou polokalame i lenei afiafi. Viia le Alii. Tatou ifo ma tatalo. Matou viia oe lo matou Atua i lenei afiafi. Fai ona matou toe aulia mai lenei afiafi i le alofa ma le agalelei o lau afio. Tofu i matou ma le mea sa aga atu ai i lenei aso lo matou Atua, ae peitai lenei ua matou toe ofaga potopoto i lalo o lenei fale Tama, matou te faasoaina Tama lou alofa ma lou agalelei i lenei afiafi. Faafetai mea uma na e saunia mo i matou, matou te valaau i lau afio. Faamaualalo o matou loto pe a foi ni o matou sese ma ni o matou aleo i lenei aso Tama ma so o se taimi to matou Atua. Matou te lafoai i lau afio lenei polokalame a o matou sauni ai foi Tama e amatalia. Faamanuia i le susuga i le Taitai faapea le auvaa nei Tama o matou mafuta o matou tapena Tama se upu foi Tama matou te talatalanoa i lenei afiafi Tama aua lou viiga lo matou Atua. Alu ma le mana, alu ma le afi. Fea se mamao Tama e oo atu i ai. Ia faapena ona aiaina ni agaga aua lau afio ma lou finagalo. Natia lo matou faatauvaa i lenei afiafi lo matou Atua o lea la matou valaau ona o Iesu. Amene ma amene. Amene, amene, ia le Alii. Ah, mai se popo, mai se popo e viia ai le Alii. Ah, aleluia. Soli, ese le polokalame lea ou te vaai atu ai. Pei se aso fanau lea tatou te i ai. Ah, E pei e joy joy. ou te le iloa po o le a se tou Kele silasila ale i ai. stars lea ou ke vaai atu ai i luga I, i a o lau matau lena au ia i le taimi lenei e pei o se aso fanau. Ia Colorful le, mai le mea. ia le mea o lo o i ai nei. Ia ae viia le Alii. It's a colorful night. Ah. Ia, o le Amen. afiafi manuia, ia e faatalofa atu ai foi ma ofo alofa atu lena ua maea ona tuuina atu le tatou tatalo e amatalia ai le tatou polokalame. Ia ae viia le Alii. Ofo alofa atu ma faatalofa atu lau polokalame ia masani i le ta o le itula e 7 i afiafi o Aso Faraile taitasi ua faaigoaina o le Joyful Hour. Praise Ah, God. Praise the Joyful Hour ia i luga o le tatou alaata ma le tatou alaleo o le Global Kingdom TV. Ah, ia nei afiafi ia e maua le avanoa ia e faatalofa atu ai foi ma ma se popo alii, ma se popo. Oh. Ia ua uiga ese foi lenei afiafi ua mafai ona matou see toafa atu ia ma le susuga ia Vaoiva i lena itu atu. Ah, ia tasi lenei tatou malo faaaloalogia o lenei afiafi. Ia ona o le uso foi ia manatu e e le o toe mamao ona malaga lea i atunuu mamao pe toe taliu foi ia i le atunuu o lo o aumau ai o ia. Ah, ia po o le atunuu o Etelani po o Niu Sila. Ia le uso ia Vaoiva, ia viia le Alii. Ia o fiafia foi le loto i lenei afiafi ua mafai ona maua mai le pule o le kamupani a kamupani malosi a mai sau popo mo le uso ia Revival. Ia i lenei afiafi a ia ua mafai ona ona mauaina mai foi le uso ia i lenei afiafi a ioe manaia o lenei afiafi ia ua vave mai le uso i le fale ia ua mafai foi ona ona galulue atu ai ma a mafuta atu i luga o le upega tafailagi i lenei afiafi ia i le agalelei faasoa o le Alii ia aua o le susuga ia i le faletua ia Ruta io a masani foi i le faasoa ma le auuso kerisiano i luga o le upega tafailagi ia ma latou mafuta foi ia o lenei afiafi ia e tuu atu ai lo matou lima faatalofa ia i le suafa loto maualuga lautele tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Manatu lea o le a amata le tatou faatalofa a manaia e tatou faasolo ia e amata le tatou faatalofa i lenei afiafi. O le a amata le tatou faatalofa, amata mai o i le uso ia Vaoiva. A leai, sa tatalo, a sa tatalo Vaoiva e amata le polokalame. Ua i ai le lagona e tatau ona tatala e le tatou faatalofa ia e le susuga i le pule o le kamupani malosi o Aliki. A le uso ia Revival. Ia saunoa ia Vaivo e faatalofa i le tatou aiga i lenei afiafi. Lea ua faafofoga ma pale mai i lenei afiafi, viia le Alii. Malu, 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 malu. Shake! Patia! Patilua! God is good. All the time. God is good. All the time. Yeah, amen. Yeah, faatalofa lenei vaega o le afiafi. Mai le faisalamo o Tavita Faauta se mea matua lelei ma le matagofie lava. Ia o uso pe a nonofo faatasi. Amen. Ia faapena i mafutafuta faatasi. Ia faapena foi se lagona i lenei vaega o le afiafi. Amen. Ia le matou mafutafuta faatasi atu ma le tuafafine ma le auuso ma le matou vaa sefa. Vaavaai atu outou silasila mai, ia laugatasia i tatou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ou te iloa lenei vaiaso e leai lava ma se isi o i tatou e le i faapea na fai ai se mea lelei e le Atua. A, i le tatou ala ifo i le taeao, i le tatou agai atu i galuega, sa puipui, sa leoleo i tatou sua faamata e, faamata e faigofie i la tatou vaai, mama i la tatou vaai. E leai, o le miracle le mea nga, o le vavega le mea nga na faia e le Atua i lou soifua ma lou ola. Ia, faatalofa atu la i lenei itula o le afiafi. Ia, alofa alofa atu lau auauna faatauvaa. Ia, Bible Palesi, tautua mo outou lenei afiafi, faafetai. Malo, malo, malo. Ma se popo, ma se popo mo Vaipo. Ah, joyful hour. Vai ele se miracle le igoa o le mea. Ah, ia, ioe, se aua le tau faasese. Aua le tau faasese, o lea e faafofoga mai foi ma maimoa mai le atunuu. Ah, vai ele se miracle le igoa o le mea. Ia, e le o le alu o le vaiaso matamata i girl luga o le auala, ia, ah. Ia, viia le Alii, manaia faatalofa le susuga ia Vaipo. Ah, o le ala i le taeao, o le taeao, o le aoauli, o le afiafi, ia, o le maua o le malosi fou. Ah, o le vavega, o le Praise the vavega o le Lord. Alii. Ah, Hallelujah. Ia, viia le Alii. Pei foi la ona i ai le tatou fetapaʻiga i lenei afiafi i luga o peau galugalu o le ea. Ia, viia le Atua. Pasi atu le susuga i le faletua ia Ruta. Ah, ia, mo se faatalofa foi. Ia, viia le Alii. Amen. Hallelujah. Ia alalaga ia ia Ieova le lalolagi uma. Ia outou auauna atu ia Ieova ma le fiafia. O maia outou i ona luma ma le alaga fiafia. Au se pati o ai le Atua. Praise the Lord, hallelujah. Suafa loloto lautele maualuga o lo tatou Atua. Faatalofa i lou paia ma lou mamalu, lou aiga nei vaega o le Hallelujah. afiafi. Praise Mai the upu a Lord. Afioga Paia, le Atua nei afiafi. Ia outou auauna atu ia Ieova ma le fiafia. Amene. Amene. Joyful Amene. hour, logo uiga, olioli, taimi uma fiafia, pe era, pe le era, ah, joyful, joyful, ah. Ia le Alii. Ia nei afiafi, sulu tino nei afiafi, le paia ma le mamalu o le tatou aiga ua pale mai foi. O talofa, talofa, i lou lalelei ma lou aulelei nei afiafi. Mai lau auauna, o Luse Konelio Walesi, faafetai mo lou avanoa. Ia, ma se popo, ma se popo. Ah. O lea e faaaoga mai le gagana faaneionapo. Ah, era pe le era. Ah. Tupe pe le tupe. I ai po o le le i ai. Alii Vaoiva. Ia, o lea lava. I le masima po o le le masima o meaai, ai magalogalo ai pea faapena. A, a o lo o i ai le agalelei o le Alii. A, a o lo o i ai le alofa o le Atua i totonu o le aiga. Ia pea foi ona tatou i ai i le faaiuga o lenei vaiaso. Viia le Alii. Ia, na ou faatalofa atu le faletua ia Ruta. Viia le Alii. A, tapena se tatou pese liiva manaia le olioli o lenei afiafi. Kau foiga faasiva le afiafi leaga o le afiafi olioli. Leaga o au lea ou te tea atu i le background o le tatou polokalame. A, e le tatau ona malolo le siva i le afiafi lenei. A, ia, viia le Alii. Oh, ia. Ia, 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 manaia, manaia Vaivo. Ia, viia le Alii, faafetai le Alii, ua vave mai le uso ia Vaivo nei afiafi. O le a maua ai sana siva mo le Alii i le afiafi o le Aso Faraile. Ah, ia, malo, malo. Tuu atu le avanoa i o le uso ia Vaoiva. Ia, tuu ia lou au faatalofa i o le tatou aiga o pale mai. Haleluia. Viia le Atua i lenei afiafi, ae me le toe tuu ai i luga o aao ma ave saulaga pati e faamaualuga ai le viiga o le Atua. Ia, amen. Amen. Ia, viia le Atua i lenei afiafi, faatalofa atu la outou auauna i lenei afiafi, le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Faapena ona sila maimoa mai foi i luga o upega tafailagi i lenei afiafi. Fea se mea o e maua mai ai lenei alaata ma lenei auaunaga, e faatalofa atu la outou auauna i lenei afiafi. A o Vaoiva lenei Junior Walesi, ia o le atalii o le susuga o le faafeagaiga ia Fiu. Ua leva ana le iloa se toeaina ia se tama. Ia ae viia le Atua i lenei afiafi, faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua. Taunuu ai, taunuu ai le upu a le tusi, fai mai, ua ou fiafia ina ua latou fai mai matou te o i le fale o Ieova. E le o le fale la nei o Ieova, a o le mea e faatasitasi ai le fanauga a le Atua, o lo o i ai o ia. A, aua e fai mai le fesili foi na le masani ai ia le Ekalesia foi na ua ou le mautinoa po o le EFKS e faapea, o fea o i ai le Atua? O lo o i mea uma lava le Atua. Amen. Ia ave sau patipati, ave sau patipati, ave sau patipati. Ia viia le Atua i lenei afiafi. Ia, o la outou auauna lenei tautua mo outou. A lava sau siva o sau ata e faapena ona faafiafia ai lo outou mamalu i lenei afiafi. Ia foi pea i le Atua lona lava viiga. Faafetai foi i le susuga i le Taitai mo le avanoa. Ia ua mafai foi ona ataata atu ai i luga o le mea pueata i lenei afiafi. Ia e faamanuia le Atua i lau maimoaga ma lau faafofogaaga i lenei afiafi. Foi i le Atua lona lava viiga. Faafetai mo le avanoa. Ia, mai sau popo, mai sau popo. Ah. Ia, e lelei le Atua. Taimi uma. Taimi uma lava. E lelei le Atua. Ia, lena ua faatalofa atu le susuga ia Vaoiva. A, o upu o le faatalofa a Vaoiva, ua ou fiafia ina ua latou fai mai, matou te o i le fale o Ieova. A, ua ou tau faanoanoa la ona o lea e fai le polokalame i totonu o le maota o le faafeagaiga, ae fai mai e ui ina le o se fale lenei o Ieova. A, ua ou alofa la, e ese le toaga o si toeaina e tatalo i lona fale. Ia ae talofa o lea ua fai mai Vaoiva e le o se fale o Ieova. Praise the Lord. Ia, viia le Alii i lenei afiafi, ia e ofo alofa atu foi ma faatalofa atu, ia i le matou vaa se tolu, se fa. Amen. Ia, lea ua see mai le faatalofa ia te au i lenei afiafi. Ia, malo, ma se popo, ma se popo mo au. O le afiafi manuia, ia o le afiafi matagofie foi o le Atua, manatu, ia o le afiafi, ia e le mauagofie nei afiafi. Ua vaivai lava le feau ma le galuega faatino o lenei vaiaso. A, ae le gata i lea, ia o le tele o le mau, ia o le mau mea e felavasai le mafaufau. Ia o le aso lenei i inei i Samoa, ia e tele ia, ia, ia faiva ma tiute e feagai ai foi ma, ma le a foi ia, ia ma, ma matou i Samoa nei. O lenei aso, ia o, o, o le atunuu ia i totonu o aoga, sa feagai alo ma fanau ma taaloga. A, ia, ae vaai la i ai le pisi o totonu o malae taalo ma i nei Samoa, ia i lenei aso i le o matua, a, o le titi faitama o matua, lagolago foi i taaloga a le fanau, aemaise i taaloga lakapi ma taaloga netipolo a luga i kolisi maualuluga, lea foi ua tatalaina i lenei vaitau, i lenei, i lenei amataga o lenei tausaga. Ia, o lalo foi ia i aoga maualalalo pei ona i ai matou i tulaga lua, Ia o le aso foi lenei e kiki ai le polo tamaiti aoga. Ah, o le aso foi lenei e fai ai taaloga foi ia i aso Faraile taitasi e faakaavale i lalo, alu i luga o le ulu, toso le maea. Ah, ia o aso nei ia e fai si vevesi e fai foi si pisipisi ia aemaise ia o le tuli taunati o tatou faleoloa ma mea uma faapena. Leaga o le mautinoa taeao ia e tapunipuni ai fale. Ah, ia o le mea la lea, ia e faatalofa atu i le alofa ma le agalelei o le Alii, e ese le matagofie o le Atua. Ia o tatou i ai pea i le agalelei faasoa o le Alii, maua lo outou soifua, maua lo matou malosi. Ia, viia le Atua o le alofa, viia le Atua o Samoa, ia le Atua o Isaraelu, le Atua o le lalolagi atoa, ia lea ua mafai ona tatou fetapa'i, ia i Lona alofa ma Lona agalelei. DJ, sina pese. Se i vasa'i le faatalofa. Ah, ia se i silasila foi ioe i le sausaunoa ma le saasaa ia a le auuso nei ona e faailoa atu ai, e faailoa atu ai le lagona o le olioli. Joyful hour. Sau ia, sau ia. O ka fia siva se i. Lapataʻinga tupulaga talavo I uiga fau na po nei o le talutalu fou Tuina naunga uma o le olaga Sola e se vave aua neʻi pupula i ou mata Sola e se vave aua neʻi pupula i ou mata Mai mau lou taimi i le lalolagi Pe a e le talia O Iesu lena ia via Muli muli ma tuli matai o ia Osana e toe afio mai le Mesia Osana e toe afio mai le Mesia Lapataʻinga usu ia Keriso Tuʻu le mimita ma aua e te piopio Savali sau ia e mautinoa Ua nau Iesu i lou olaga atoatoa Ua nau Iesu i lou olaga atoatoa Mai mau lou taimi i le lalolagi Pe a e le talia O Iesu lena ia via Muli muli ma tuli matai o ia Osana e toe afio mai le Mesia. Vailaunga, savalia Keriso. Ma lau amio alo ese i le faaletino. Manatua, valaau muamua. Afio mai lona agaga e faamamalu ia i taua. Afio mai lona agaga e faamamalu ia i taua. Mai maulo taimi i le lalolagi pe a e le talia. O Iesu lena ia via. Mulimuli ma tuli matai o ia. Osana e toe afio mai le Mesia. Osana e toe afio mai le Mesia. Aleluia. Amen. Praise the Lord. Ia le Alii. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ia le Alii. Ia, manaia a, manaia le siva i lenei afiafi, siva mo le Alii vai. Mai muli muli ma tuli matai o ia. Amen. Faatuma ma manatu. Praise the Lord. Ia, ia. Ngā whatupese a mono. Amen. E via le Alii, fai mai muli muli. E te le i muli muli i se mea sese po o se mea ese i lenei vaiaso vai. O le uiga na o lau tala nei afiafi foi mono. Fai mai upu o le a pese muli muli ia te ia. Na o muli muli foi ia te ia. Oh, ma se popo, ma se popo. Tuli matai e vai po Iesu i lenei vaiaso. O le isi laina manaia na i le mea, fai mai lau amio, alo ese mai le faaletino. Lau amio. Amen. Lau amio. Amen. Ia, manaia. Manaia le upu o le pese sao vai po. Muli muli ma tuli matai. Ia lea ua outou faafofoga i ai i lenei vaiaso. Manaia o le mea o le tagata na muli muli ma tuli matai le Alii. Ia le Alii. I lenei vaiaso. Manaia foi ia mo le mea o le tagata e alu ese mai ma le faletino. Amen. Ioe, ia lea ua outou silasila i ai i lenei afiafi. Ou te faafetai lava au i ai i le Alii i le vave ona afe mea o le taavale aliki i lenei afiafi. Ioe, ia ua aliki e le maua gofie. Ioe, e le faigofie ona maua i totonu o le matou fale. Ia ona o tulaga e pei ona i ai le pisi galuega. Ia e faafetai i le Alii, ia lea ua tatou feiloai. O le isi mea alii, aliki ua faalogologo atu ua e toe taliu i le aoga. O le ua e toe foi i le aoga a aliki. Foi i le aoga, o ituaiga mea faapea ia e oo ai e sao ai le gagana foi lena i le tupulaga lea ua ae i le taimi nei, jab, aua le faki alu i le aoga. Ae ia matuai faki a le aoga. Ia le aoga. Ia oe. Faki le aoga. Amen. Ia, ioe. Ia, o lea e a foi ia, e sao. O lea ua faalogologo atu aliki o lea ua toe foi. Ah, o lea ua toe foi le uso ia Vaivai aoga. E le o iloa lelei ia au po o le toe foi ua vaivai. Ah. Vaivai. O aliki ua lavea i le mea foi lele o le vaivai, vaivai tele, vaivai ia. Ah. Ia ua ala ai ona toe foi, ia po o le mea foi, ia po o le a tonu se tulaga o i ai se miti ia aliki. Toe foi ai, ua ua aoga po le tagata. Ah. Ua alu po le tagata. Taimi le manava mai galuega i latou foi ia manava e uma mai ai ia e uma mai ai aoga a latou foi e tetele atamai. Saili fui maono la e fau atu o saunoa lau susuga. Saili ua toe foi ai ou mafaufauga i mea malie foi na le le uso foi na le ia Maiki ia. Ua ese le poko faapuaa le ua. Ko vaai atu ua e ua e tuua faatasi mai ma i latou e poto faapuaa le mea lea ua i ai. Ah, Lea la te alu atu. Lea sao ai pressure. Aua le mai aoga. Ia, o le mea lena lea ou te vaavaai atu ai i le uso ia, ia Revival. Ia ua toe foi Revival i le aoga. O le taimi la lea ou te alu atu ai ou vaai ai i le taimi lea, o le taimi o tagata e tetele loa. Tagata foi ia e o e tuli mea tau after hours, a, pe toe tuli o latou itula aoga sa feagai ma galuega, a. A ou vaai atu, faasaosao mai ai ma le sao aliki i le vale taape mai totonu o le University. O ia te matau ai Fuimaono o lo o sao lava lau tala mulimuli atu. Mulimuli pea lea te ia, pe ke, pe, pe tusa la pe, pe whakauvaa i le vaai. A la e ke mulimuli atu. Kakai ala E leai, kai, e kakai ala kai ke ko inga e le i faatauvaa lau vaai iā oe i le afiafi na na ou vaai atu ai ia te oe ua e toe ulufale mai mai pe te ulufafo mai foi ma le University. O lau vaai ia te oe a o agai mai tagata ma latou taavale tetele mai latou foi faapea, oh, le accountant e teine la, o le principal teine, ai na ua vaai atu ia te faapea, oh, o le ave loli tele. O se isi loli lapoa lea ua Iloa atu loa oe o e sau mai o le university. O vai, oh, o le ave loli tele. E le o se doctor, e le o se accountant, na o le ave loli le mea a. O le ave loli tele a aliki le tagata lea e sau. Ia lona uiga e tele foi la le mafaufau o le tagata ia foi ituaiga o masini tetele. A o ia o a lava ituaiga masini fai auala. Ia sa ou iloaina i lea afiafi. Ia eseese tomai ma agavaa. A o i latou foi. Ia o lea afiafi, o le afiafi o le olioli. A itula olioli. Joyful hour. A ia ua see le tatou tala i lenei afiafi. A ia ko loke mai ko amataga fai mai oe le vaega lea i luga. A o le amataga ia le amataga fai fua Amata foi. Ia ae o le a avatu le avanoa ia e tolaulau ai e le susuga i le faletua ia Lucy. A ia Ruta ia i latou foi ua mafai ona pale mai se i avatu le matou leo faatalofa ia ma faailoa foi lo outou paia faafetai tele mafuta ma le tatou polokalame i lenei afiafi. Viia le Alii. Ia, viia le Atua i lenei vaega o le afiafi, faamalulu atu, a le maua atu lou suafa, o le maua atu i isi telefoni i lenei vaega o le afiafi. Ae o le amanaia o se mea e sili ona taua tele. Faatalofa le susuga i le Taitai o le Global Kingdom, Tata Tamaia Maiki. Manuia i lau susuga i le Faatonu o le. Maise o le faletua. Low kiss, low kiss. Faatalofa atu lau auauna ia Nanai Feagaiga. Praise the Lord, viia le Atua. Julieta Uli, viia le Atua. Amene. Ia, e gata foi lea o Florence, Florence Nanai Vou, amene. Muliaga MTV, matagofie polokalame, amen. Viia le Atua. Sister Queenie Petaia, talofa. All the way from Napier, Mr. Sam Vaatausili. Kia ora, kia ora. Tatou aina mai Kipeona, Sister Alaiula, Faletua Alaiula. Amen. Hallelujah, hallelujah. Ia le Alii. Gata foi lea, mai Hawaii, teine o Natasha, Maleaiga, talofa, talofa, talofa lava. Hallelujah. Talofa, Galo, Semisi, Amene. Kia ora. Malo, malo lava le alofa atu pei ma le aiga. Soifua manuia, le faletua o Fuimaono mai Laulata, Olive, Margaret, Sotaga, Amene. Talofa lava. Le o moea, e le o malolo le fafine lea le, le kenge le, le makamaka mai. Koe ki ku mai le kopai. Oi, chon. Ia le alii. Ia, talofa sister Lemalu Alesi ua pale mai nei vaega o le afiafi. Faatalofa atu, faatalofa atu. Ia le alii. Lava. Ia, sister Richway, lea ua oo atu i ai lau ata i lenei vaega o le afiafi. Talofa, talofa. Lava. Amene. Mai lenei afiafi, ia le alii. Soifua manuia i lenei vaega o le afiafi, Sister Maioritana Lucy Asuni Meleisea ma le tuagane ia Tufi. Amen. O Ioritana. Amen. Talofa Ioritana. Ia, ua na maea ai lea o le lisi i totonu o Global Kingdom. Over to Eva. Malo. Malo, Eva. Ia le alii, Ese ia le le alii. tatou alaata o le ola fou ma le Global Kingdom. Ia, se i faatalofa ane. Ia, faafetai mo le avanoa. O lea ou te matau atu i luga o le tatou alaata lea o le ola fou. 30 mata ia e matamata mai se i tulou. Ae o tagata i luga i i, ia o le faletua ia Ala Ioasa. Ave sau patipati, ave sau patipati. Tagata lea pei e lua kelefogi ia e sasa mai ai le tagata lea. Amen. Ia le alii. Ia ma le faletua ia Tiatia, Maria Tiatia. Hallelujah, talofa. Ia. Lisala Pefo. O le tuafafine ia Lisala Pefo. Ia. Ia. Ia ma le afafine po o le tuafafine foi ia Colette Hope. Ia o i latou na ua mafai ona mafuta mai i luga o le tatou alaata lea, tusa e toatele i latou. Ae e le o mafai ona iloa atu o latou suafa foi i lenei afiafi, ae faatalofa atu ia te outou uma lava ua faapena ona mafai ona maua mai lenei alaata i luga o le tatou page o le Ola Fou i lenei afiafi. Ia le Atua, faafetai mo le avanoa. Thank you, Jesus. Amene. Ia, Ia Lucy, me ngai faaopoopo mai. Ī, lea ou te vaai atu lava le sausau malie a tatou lisi o tupe nei vaega o le afiafi. Hope T Hakai, talofa ala po lau tamo vai o nei afiafi. Amen. Amen. Talofa Jennifer Faauma. Amen. Amen. Gata foi lea ua pale mai Peresepa, Faalava Aupio Taii, Sister Lupe Matasila ma le aiga, faafetai, faafetai tele lava. Amene. Amen. Ia, malo le faatasi mai o nanai feagaiga ua uma na lau a Hope T Hakai, Via Lili, ia o le malu, ia le faatalofa uma mai a tatou aiga a. Ia le alii. O lea ou te vaavaai atu fai mai ia le sui o Hawaii. O oe na le toa malosi. Pe o lea e faatalanoa mai e uiga i le toe foi o Vaivo i le a i le aoga. A a lea faapea mai ia ia le faletua ia Fiu mai o tasi nei ave loli e i ai ona faailoga. A pei e i e O a koe ngā faailoga ia? E a? O a koe ngā Faafetai foi i le Atua. E sao, e sao, e sao ai kala foi lea. Ai a peanga le ika ika e fai ai kala lenei afiafi ka ke sao. Ia, A lea ou te vaai atu, o lea e pei e mimita mai lou toalua ma faapea mai, au lea o le aoga e tuua mai ua leva le po. Leai o le uiga o le tala foi lele si ou toalua, o le suesue, o le suesue, o le leva o le po. O le leva o le tau suesue ai a le. Manaia foi o la toe foi atu le aoga fui. Ou te iloa le gata le tou aoga i le vaitaimi foi na le e le i oo outou i le mea la ua i ai le taimi nei o le technology la ua i ai matou. Technology! So, e i ai outou e agai atu i le aoga ia pe na o le pea ma le peni. O le taimi nei, ua matou galulue i luga o mea na o computers ma mea aua le le tomai agai mai a. Ia e faafetai foi i le O le Atua. mea lena sa i ai lou manatu. Na ou faapea o lou toe taliu, aua o lea na ou faalogo o le a oo mai. Na ou faapea, o lea o le a oo mai nei i Samoa ituaiga loli foi ia e te le avea. E faaola lava na e nofonofo pe te moe ae alu lava ia. O faapea po o le mea ua toe tau saili ni ou tomai i le faatinoga o ia foi ituaiga ia ituaiga loli. Ia. Ia ae malo faafetai. O le susuga ia Vaivo, ia o lea ua toe taliu nei ia Praise the Vaivo i Lord. aoga. Ia ua matuai ese le ese le level, next level le ia toeaina. Ia, ou te lagona, ia na ua faatalofa atu le tatou polokalame ia i lo outou paia ma lo outou mamalu fai mai ia Hawaii se kau soo mai ma au. Ia faatalofa atu ma Ridgeway o le susuga ia Mao o lea ou te faalogologo atu o lea o le a malaga i Amerika. La tuua foi le atunuu o Hawaii ia ae toe taliu atu i manaia ia o le polokalame alii Mao. O le igoa o le polokalame Joyful Joyful Hour. Hour. Ia foi ia i Amerika la e olioli. Amen. Aua ne i faki e olioli. Alii Aua le faki. Aua le faki. Aua ne i Aua le faki. O le mea la alofa toatasi e le fai se ula. O le mea lena, le, o le, o pei o le uiga o lau tala foi lele, e manaia tatou o le olioli, o le olioli ma le, ia, a o le mea lea o le nofo toatasi, e le faigofie. Na o le kigaina o California ka ko aiga le kali le vili soo mai. Manaia foi le matamata mai o le tuafafine. A lea ua tatou o sao ai i le itula olioli. Aua le faki olioli. Pe nofo toatasi ia matuai olioli mai, ia e olioli lava oe, ia e fiafia lava oe ia Ieova. Ia e olioli pea oe ia Ieova. Pe nofo toatasi, pe nofo toalua, ia e olioli lava oe ia. Ia olioli, ia fuli e olioli. Ia matuai fue, fue, matuai fue le olioli. Ia, o le faatalofa atu tina ia Niva. Le faatalofa mai ia tina ia Niva ia i le tatou vaa seefa i lenei afiafi. Faatalofa atu Niva, malo foi mo polokalame faasolo. Ia, o le mea lea i ai, ia, le taufetuliga lea e taufetuli ai nei foi ia le paia o le Ekalesia, aemaise i latou ua tootoo i luga o le upega tafailagi. O le fiafiaga sili, o le fiafiaga sili o le loto ma le taimi lenei o le tatou itula olioli. O le mea foi lele o le aai pea i luga o le lauai. Tau maua mai? Amene. Tatou i ai pea i luga o le lauai faaleagaga. Amen. Ia aua o lea e le o po malae pea nei ma le lua vaiaso talu ona toe pale mai ia le faatinoga o polokalame i luga o le upega tafailagi. Ia i luga o le tauala mai le ala atu o le Global Kingdom. Ia, manaia se ekalesia e ai i luga o le lauai. Ia. O le uiga o le tala o le areto ma le uaina e faamalosia ai pea le feolaga. Faigamalaga. Amene. Despite le tele o kala ma le tele o le mau mea e fai i luga o le upega tafailagi, a o lea tatou te i ai pea i le mafanafanaga o le Atua. O le mea lea e laina faatalofa atu i tina ia Aniva, malo le tapena. Malo foi le sauni i lea taimi ma lea taimi aua polokalame ia ma le, ia ma le a foi, ia ma le faasoa. Manatua foi o nei faasoa, e le faapea a mea ua leai ni faasoa i totonu o falemai tapuai. E le faapea a mea ua mate le upu a le Atua i totonu o aiga. Ae o le faasoa toe faamanatu. Amene. O le faasoa toe faamanatu i totonu o aiga. Ia pei foi la ona i ai lenei afiafi, o le afiafi la lenei e to'a mai ai feau ma galuega, o le afiafi o le talie. O le afiafi o le ata. Ea. O le afiafi o le olioli. Fai mai le tala a Filipi lona mataupu e 4, fuaiupu e 4, fai mai a, olioli a, olioli le Alii e le aunoa. Ou te toe fai atu, ia outou olioli. Amene. Manaia la ia o se tagata, manaia foi ia o se talavou pe a faapea ua po nei, po nei e tau po CA, po nei e tau o Christ Ambassadors, ia po o po au talavou. Ia viia le Alii, manaia ia o se talavou, manaia ia o se tamā ma se tinā e uma lelei le vaiaso la e olioli le upu a le Atua. Amen. E le gausia oe. Amen. E leai foi se isi e never go wrong tagata e fau lona fale i luga o le Luga o le papa. Amen. Mea la lea e momoli atu ai le agaga faafetai tele ia ma le olioliga foi o le tatou aiga. Ia aemaise foi o le tatou aiga o mafuta mai. A la usu le taeao. Aua o le mea lea e i ai, gaga e usu ae a tatala ae lau telefoni. A lafa ai le kopa. A. Amen. Oso mai le isi taimi ia o toouta. A, le taitai o le worship center. Oso ai le isi taimi ia ua lauga mai se faifeau ua share mai le upu a le Atua. O quotation le upu a le Alii. Magaia ia e tatou i ai le upu a le Atua. A. E uma lelei le vaiaso la e olioli. A. Alii, tatou amata mai ia Ruta. Alii Ruta, se i faamatalatala po o a ni mea na olioli ai folauga i lenei vaiaso. E a foi le savaliga o lenei vaiaso e oo mai i le Aso Faraile nei. Aua ou te oo atu nei i le Vaimauga. O le... Aua la Ruta, aua la Ruta, lea ua outou faafofoga mai. O Luse o se tasi o coach. Ah. Se tasi o faiaoga. O lenei sa ma o atu ai ma susuga ia Vaoiva foi se i asiasi atu i le Kolisi o Samoa. Ia ina ia avatu foi le faguvai i alo ma fanau foi po o nai fanau o lenei aiga sa sa maimau ai, oi sa taaalo. E le i maimau, sa taaalo. E le i maimau le taimi a Iva. Sa taaalo. Sa taaalo, ah, ia, ia. Sa auai. Ae ua ou te'i la, i lou alu atu, o le mea lea ou te te'i ai, sa tatau ona muamua maua o matua. A ua ou te'i, e mua i o le alii o le coach. I, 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 i. E mua i o, e mua i o koki. Ou te iloa ai pe na muamua i o le toeaina e alu e fai le upu foi lena le ia tumau le la i Kipeona. Ia, matua le tau faamalumalu mai le aso. Oi. E matua ke silafia le le. Oi, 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 oi. Le iloa pe na alu le toeaina e faatumau le la, aua ne i Aua ne i palasi se timu. O le mea la lena, e sao la, aua ma te le iloaina lava i se isi mea, na ma iloa ai i le ao. Le ao. Ah, na ma iloa ai i le ao o le toeaina. Ia, na ma iloa ai i le ao o le, o le, o le, o le toalua o le coach. Ah, ia, ia, po o le susuga i le faafeagaiga. Ia, le mea o lo o tulai mai ai lana taavale ma... Ia, ona ma o atu loa lea, ua ou te i lou vaai atu. Alii Iva, faasaosao mai le coach. Sole. Sole. Ah, matautia. Coach o le au netipolo. Ia, la avatu pea i ai se avanoa. Ah, Vaiva. Se i tatou faalogologo pe a mai ia lenei vaiaso, aemaise foi o le taualugaina, pe na i ai se malo a le latou au, pe leai. A, aua o le mea lea e i ai, e atamamai lava tamaiti ae oki ai faiaoga o au. E oki ai coach. Ia, saunoa ia, saunoa ia. Ae le i alu la le falesa tala nei afiafi. Amene. Ou te le alu loa ae se i ou toe faatalofa i le faletua ia Akenese Tuputasi. Si ou tina o Akenese le faatalofa mai Fui. Talofa John Poching nei vaega o le afiafi. Amene. Amen. O lo o pale mea se o tatou aiga Lele Joe Tatupu Joseph, Molly ne Toala, aemaise nei o le susuga faiaoga, le faiaoga le le kaikai misi. Taimi semifinal. Oi, La talofa, talofa talofa mai i lau lava susuga se. faiaoga. Amen. Ia le Atua. Ai me le koe popo mai. Po po po. Patia. Patia. Lua. Lua. Ke roi sa o kala hoinga la waria se ka ofi. Amen. Ia le Atua nei afiafi o ka ma o leva no o leva ka fia sau i e a. Fai atu le faasoa lenei afiafi i le lelei ma le tamaoaiga o le Atua, o le sosia ma le matagofie o le Atua. O ka felanulanuai e matagofie, e fiu e faamatala e le uma le lelei o le Atua. Nei vaiaso pei ona faalogo foi ma tou faafogafoga mai le faasoa a Vaivo, miracle, a, mai le taeao, le ala ifo le taeao, le so se taimi, le miracle po o le vavega a le Atua. A o lenei la aso o le a alu atu ai sau tala, lau sau tala i lou agaga faafetai i le Atua. Amen. Praise God. E faasoa ai foi i lenei afiafi. Praise the Lord, viia le Atua i totonu o si o tatou aiga. O le aso nei, pei o lea fai mai Vaivo, pei o lea na muamua atu le coach, o le toalua o le coach e faamalumalu mai ia tu le la i luga o Kipeona. Amen. Amene. Te o le aso nei, ua fai le fiu, ua faafiu foi. Ofi le kima le kima. Pei o le mea lena lea ua ou sau ai nei afiafi, vili atu le taitai. Fai atu, oi, le kua le avanoa, le avanoa e share atu. E te tatalo ua e taofia le timu ua oo atu le ia ia koki. Pe na e silasila mai loa ua. Amen. O le 11, ae oo loa le fanau e fai se meaai. Fai atu 25 taunuu mai loa. 25 ifo, ae amata ona vaai atu le pito faapea o Vaimauga, ua faauli mai, ua amata foi ona maulu mai le isi pito. Ke iloa le taimi na, na alofa atu le fanau mo ini tou mata. Ae fai mai le fanau, Miss, a kimu a kau kala, tatou o ai a faapena. Fai atu le fanau mo ini, tuu le loto i le Atua. Fai atu lau tala, le Atua, ua alu tamai a fiu, a pei a kimu, e tatalo fiu e taofi le kimu, a pei oi leai la la faafiu foi, leai la e le o le faafiu, afai ua mai e le Atua le taimi mo au. Amen, amen. Na avatu lava le Atua, agalelei mai lenei aso, uma ona ou faafetai i mea uma, ua tama, agalelei mai nei aso vaai atu ua faamalumalu mai le apaʻu le uaga. Ae ua valaau lau afio, fea se nuu, fea se aai o manaomia se suavai le Atua, ia e ave i ai le tino, e faapalasi ai. Ae se i faataunuu le taumafaiga a le fanau, ua fia aso o tolegi le fanau, o lo o i ai lo latou naunautaiga. O lo o i ai le naunautaiga, tamā, alofa mai, alofa mai lenei aso. Uma loa lau tatalo matou savali, a ua amata ona maligiligi lemu ma le ki fai mai le fanau, Miss e oo, au savali. O Vaimauga, e sau i Vaimauga i Kolise i le vaga, faapea e leai se train a tatou kolegi atu ai gā, tatou alu, tatou mati ai gā. Ua le faiga lea outou a. Faapena pe alagi transport. I, i, pei e, pei e, pei e sefe le tupe ae faasavali nai tamaiti. A. Amen. Faasavali nai tamaiti le va lea. Talosia a o taumafa se vai a nai tamaiti. Pei e manuia, pei, pei, pei e manumanu i tupe a. E fai atu oi leai, e savali ai foi ma le coach, se i kolegi atu ai ma le coach i le va lea. Ina ua matou taunuu, toe vaai a fai kolisi i le taimi na potopoto ai, e tatau ona amata i le 15 e tea 12. Ae taunuu atu loa e valaau mai Karen e tatou amata ta tonu 12, matou amata loa. Fai mai le pule a kolisi, o ia e taitai. A timu loa ua taofi. A lau ke kū mai kua, a ou vaai aku felelei ifo magu e lua, lea e faaigoa e kākou, Joy. Joy. Ah, Joy. Alofa atu a le Atua, faafetai tele ai lou agalelei i nei aso. Le aso atoa nei, le molimau la le auauna ia Aukuso ma, ma Iva na pale atu, e le i ai se la susulu malosi, ae sa Taui lelei. faamalumalu lelei mai le Taui lelei tau. I le agalelei. Uma au fai atu le matuau, e uma loa ona taaalo mulimuli le intermediate, tatou fasia kolisi, ae o atu lenei aso, matou malo le au lea na ou manao ai lava, o St. Mary's. St. Mary's. A ou fika atu e tou malo ia St. Mary's, tusa pei o lea ua malo le Manu Samoa i le All Blacks. Pei o lea ua malo se aga lea pei o lena. Leaga o le au lea. Aua e tau loa St. Mary's. Ia, e leai la ni au e kau kau O le muli au ma lea, St. leaga foi Mary's. sa saofaga i le, i le COC, Champ of i le Champs, tausaga la, ae malolo ai si au au, maloloina ai matou ma le matou sogi, peitai tausaga nei, fai atu au, a, o ma le alii i le tausaga nei, aua le fefe, ua amata ona tou fefe mai, manava i konu, manava i fafo, oso. Manatua foi le coach, e le i taalo tele i la aso, ae ua lava fakinoga o agataga i autafa, ia malolosi ai loko keniki. Sao lava, lelei lava tamaiti a. Pei la o le, o le molimau na nei afiafi lou fiafia a ia, mm. Sau faasoa atu si ou tamā, ma si ou tamā, leaga faiga mea le Atua le upu e tou te tau tatala atu ai. So faasoa foi na ma le mea o fia momoli atu nei afiafi. Na fai ai silafia le alii lokaloko. A, tagata e auauna ma le faamaoni ma le fiafia. Ia lenei afiafi, joyful, joyful, aua pei ua ou sau fiafia nei afiafi. Oi, got joy and joy, joy, joy. Masipopo, masipopo. Sa fafine sa vai venga le. Ia, ia, ia. Ia lelei. Praise the Lord. O le a ua toe faamanatu e Luse le tala lea a le tala a le lomatua o le matou nuu i Savaii a pese a le lomatua o le matou nuu a tatou nuu lomatua foi lea e i o se tatou nuu aia lomatua foi lea e fia e fai atu e pese ae fai mai le lomatua lea io ia e pese a le nota la i luga a le manao a le lomatua e e i ia ia le pese a Praise the Lord. O le pese la o le ia viia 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 a o pei o le ia viia ia viia a ae fai atu ae tuli i tua e le lomatua ia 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 tenei te talavou fa Soitua ke le iloa ai ko ke le kai kai ko ke le ia pesa le me Taulama. Mai mea lau lalago ae fia soso mai a ia lea la na alai ona tago loa ma le tama fai pese mai ia ilo la oe o tatou pese la lena o le ia viia a mai foi o le pese la e faapea loa le pati faapea loa le pati ia viia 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 a viia velo a viia kongi mai faapena o nga o nga maua o ngoka maua ma le leo lomatua ua ke'i e velo aku faalogo atu lomatua a le ua toe sii i luga le kama le ua le au le leo lomatua sese ma upu o le pese ia ivi ia ivi ia ivi. Ai ka ko oi via i loni afiafi. O le pei o lea e tele tala i le saunoaga a le susuga i le coach i lenei afiafi. Amen. Viia le O Alii. le o le ava o le fiafia, a o le viia o le Alii, a o le viiga o le Atua, ia lea e lagona ai le fiafia ia i lenei afiafi. E e sao, o lau vaai ananei i le i le malae, manaia o le tau. Leaga na ou amata atu i le Ofisa o Aoga, a o le Ofisa la o Aoga o ona tuamaota tonu lea e fai ai taaloga lakapi. Na ou vaai la i ai i le manaia o le tau, fetaui lelei ma le tino o nai tamaiti foi, ia aemaise o le a tui foi taaloga, e le vevela le la. sa i ai foi lava nai uaga na maligi, ae le i, e le o se maligi foi lele, si tamai taimi lava na pau ai le timu, faamalumalu ma le atunuu, ia aemaise le talafatai o Apia. Te le iloa i le isi itu. Ae viia le Atua, ese le matagofie o le tau. Pau lava la le mea na tau maua atu nei e maua i o i taaloga ia a Vaimauga ma So o le taaloga o le netball. O le taaloga la, e i ai loa ni tulafono e taua o le contact. A contact pe ua fetoai. Ia iloa la le o a Vaimauga, a lakapi. A se gaki. O ngā ta te atu ono, o ngā ta te iloa ai e le o i ai se tomai ma se agavaa i faiaoga, a. O le faletua nei pe afai o nai ane na oi. Oi. Sole. O le junior la i luga ai. O le ka soa sole ke ki kia ia a. Ia ae malo faafetai. Na ua faafofoga mai foi i le mea sa olioli ai le loto o le faletua ia Ruta ia i lenei vaiaso. A, le agalelei faasoa le Alii. Ia lea ua taualuga i taaloga. Ia ua vaai la i le manaia. A, sa lilo i manatu e manumalo lana au i le au malosi lea Sagato Maria. Sagato Maria. Ia o au nei e le taaalo ai nisi i nei tala faataio pia. Ia ae Ae viia le Alii i le ua, ae pau lava le mea, e faiga lava lea o mea ia o taaloga. A, pei o taaloga muamua e omai ai aumalolosi e tau e latou warm up games. A, o lea sa warm up mai le au o St Mary's ia i le au, ia, ia pei o lea faatoa warm up mai i le au a Vaimauga. Ia ua lava lea tasi e faamimita ai foi i lenei a season atoa, ia ma lenei tausaga atoa. Ia Iva pe a mai lenei vaiaso. Ia viia le Atua. No pia iai. Ia faafetai mo le avanoa. Ia o lenei vaiaso matagofie lenei vaiaso i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia talu ai, ia o le au vaega uma ia ma te seefa atu nei e faigaluega uma i latou. Ia a o au, ou te nofo i si o matou aiga. Ia o au ou te aumau i atunuu i fafo. Ia faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua maua foi lenei laolao e sau ai foi e mafuta ai foi ma le aiga. Talu ai e i ai le upu foi lena e masani ai tatou, e maua tupe ae le toe maua mafutaga ma matua ma aiga i lea taimi ma lea taimi. Ia, ae faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua. Lenei vaiaso matagofie le alofa o le Atua. O le auvaega la ia, tusa ai o latou e olioli i o i galuega, ae olioli au i le matou fale e ala i le tautauina lea o matou tagamea, o le tapenaina lea o mea taumafa a matua, ae le gata foi i lea o le aufaigaluega. Ua i ai le upu e masani ai le susuga i le faafeagaiga lea, se tasi foi o Sui Taitai foi o le Ekalesia nei i le Olofou, le Susuga ia Maiau, e fai mai, a uma ona taumafa le tama ma le tina, e faafetai laia le tagata, a o le tele o le faafetai, o la e faafetai i le ipu. O le tagata le fulu ipu, a, pei o ia lea lea mauaga uma ia manuia ia. I viia le Atua. Pii le ipu, a. E pii le ipu, e pii le ipu. Aua ne i fa... A, ia e faafetai le loto i le Atua, matagofie lenei vaiaso, ia o lenei foi ua oo mai ai foi i le faaiuina o lenei vaiaso, lenei le aso 6 o le masina e 3 2026, viia ai pea le alofa ma le agalelei o le Atua. Pei ona talanoa atu le uso ia Vaivo foi po o Luapua i le taimi ua sola, miracles. O le tele ia o vavega a le Atua e le mafai e upu ona faamatalatalaina i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia o au la ia, ou te nofo lava i le matou fale, ia pau foi lenei aso, susu mai foi le susuga i le Afioga Nafetasi, ia fai au ma ana avetaavale i lenei aso. Ia lea foi ona maua ai sia avanoa foi e alu atu ai foi se i molimauina le coach malosi a le Kolisi Maualuga a Vaimauga, ae le gata foi lea o si o matou niso o lo o faapena ona maua mai le tatou polokalame i lenei afiafi. O au ua ou tei, ova ma le maofa, i matagofie foi o taleni o faapena ona oo i ai ia le taumafaiga foi a alo ma fanau a lenei aiga. Ia ae viia ai pea le Alii. A o le coach foi, oi, ua laki o lou soso i autafa o le coach i lenei afiafi, ou fai atu, coach, soso mai tua ma le malae. A o le a tau auga tulou vai totonu. Leaga o le tagata na tu tonu ai i tua o le pou foi lena o le mama. Ou fai atu, coach, tuutuu mai tua lou vae. O oe sau lofa le iingi oe. Ia ae viia le Atua, faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua, maua lenei avanoa faasoa atu ai foi. E le tele ni upu, ia e manumanu foi i le tatou taimi, a o le viiga o le Atua ma mea uma nei, nei vaiaso, e ese ma le matagofie, e le mafai e upu ona faamatalatalaina le alofa ma le agalelei o le Atua i le i ai foi i totonu o lenei atunuu. Ia, le tau foi i lenei aso, faafetai i le Atua, e sao, lenei aso sa fai ai taaloga foi pei ona uma ona afea atu foi ma lavea atu foi. Ia sao, o le tau lenei aso, ese le matagofie, e le i vevela pei ona le vevela e masani ai, ae fetaui lelei le tau mo alo ma fanau, gata foi lea o le aufaigaluega i totonu o galuega i totonu o si o tatou atunuu sa faapena ona gapatia ai foi ma le faagasoloina o alo taaloga a alo ma fanau o si o tatou atunuu lenei aso. Ia faafetai tele o lea se molimau i lenei afiafi lau susuga i le Taitai, faafetai mo le avanoa. Malo, lea ua mai se poupou. Lea ua talanoa atu pe saunoa atu foi le uso ia Vaoiva. O Vaoiva o lo o o lo o faapena ona mau foi ma ma lepa foi faalepa foi nei ma si o matou tinā ma si o matou tamā i le fale. A, ia o le uso la, ia na ua ia faailoa atu. A, o ipu, ipu pulu. A ua manaia foi te igoa, matuai tele le motivation o Vaivo nei i le afiafi lenei Iva. Ina ua faalogo atu e pipii le mea o le faafetai i le ipu. Manuia, o le manuia. Ia, o le manuia. E pipii le mea o le manuia i totonu o le ipu. A, e le toe fefe Vaivo e tu i le single la. Aua o Vaivo pei e, a, ua pei e le fefe. A, e pau o le tamaitiiti. O lona aga aku la. E le fefe o le malosi o le faakamala. A. Ia, ia lena ua talanoa atu, ese foi le manaia o le faiva o Vaoiva ia, o le nofonofo i le fale, ia e faatino foi ia nai feau ma mafuta foi ma le tamā ma le tinā, ia i lenei foi vaitau a o matou i ai i inei, ma o ia e toe taliu ia ia i Niu Sila, ia mafuta ai foi i Niu Sila. Ia o tama ia e faigata ona survive i inei, a Vaivo? E le, e le, e le, e le masani, e le masani, ua, ua veivei la. Ua, e fai si veivei lau tamui. Ia, e, o le, e, e le, e, e le meseini ai la, ia, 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 ia Vaoiva i nei. Ia, o le mea, o le mea lena lea e, Praise the Lord. Mea lena lea i ai ia le tau ia le polokalame e pei ona i ai ma le uso ia Vaoiva. A lena ua faasoa atu, matagofie. A, o lou teata i tagata lea o Aniva. A, fai mai, ia, ua ese foi le, le, i le a foi ia, kau le mau le toovae i le tuai mai o le 150. A, ia, tau le mau le toovae i le tuai mai o le 150. Le, e malie ai, a, e malie ai le faatalofa atu i le tuafafine ia Yvonne, ia malo, malo lava, faafetai mafuta mai, ia Tamaitai Punefu, a, tenei mai le pa, ia viia le Alii. O le, e, e, e sao lelei ia le, ia le a foi ia, ia le, a fai mai, ia, ia galo la e tali atu ia Aniva, fai mai, ai ua vave lau usu e le i oo i le, i lou lalafaga le tufaga o tupe. O le taimi lenei, matua vevesi le agafaia. Iva o le faatalofa mai Yvonne, a. Ia, talofa atu lenei afiafi. Matua i vevesi le agafaia, ia, ia, ia Samunta i le 150 lenei. A, se ala na malie ia te au le 150. Aua e le o amanaia tele e lou mafaufau 150. O le uiga o le tala e le o amanaia tele e lou mafaufau, e oo mai lava. A, e oo mai lava. E le faapea a mea e le oo mai. E oo mai lava. Aua e i ai lava le taimi foi lena le, e ala la ona tau mafaufau e tuu pea le avanoa ia i latou o e televave, ia ona o la e i ai le naunautaiga i le taimi lenei. E le faapea e fai atu e leai se tupe, o la e i ai tupe. Leai, o le, o le faiva ia o matou faigaluega, o faigaluega. Ae iloa lou taugaogao ofisa, pau la lena o le taimi e mafai ai ona ota fia alu loa i totonu o se ofisa. Aua se upu o lou alu i le taimi nei a o oe e te faigaluega, ia sorry la, e, e te le alu i lou fale faigaluega. A, e sili ai lou day off lelei, ae e alu e fai le mea lea. Ioe, ae sili ia te au, e alu lelei i faigaluega se i ou vaai atu lava i le matou fono faavae ua gaogao, ia faatoa talaalaa loa i ai. Koleki, ia, o le isi foi mea ia matou ia fanau palasi, oi matou ia e O le isi foi mea ia matou ia taitoa ova atu ma le taitoatasi fanau, a, ia, e le o popole lava makou, a, ia, aua e tasi lava le sauga o le mea, a, e leai, McDonald, o le, o le a foi ia, o le George's Pizza, e le, e oo i le pusa aisa, e faatau ai lava ma le taavale fou ae toatele tamaiti, a, ia, pei o lea la ou te, ou te, ou te ata ai i le, i le a foi ia, i le tufaga o le 150, e le o alu atu tele i ai le mafaufau i le taimi nei se i tau faagaogao ofisa. A, a o le mea silisili lava lana malie tele ai ia te au alii Iva ma, ma Lusia ma le tatou vaa seefa i lenei afiafi, o le upu lea e aumai, back to school. Ke iloa ka mai e mua i o, a, plantation. Plantation school. E, le, e, e tuaia le tamā ma le tinā. A, la e o le, le, o la e o faigaluega, la e o, la e sao le. Kama la le, leai se atalii, leai se afafine, a, leai se toalua. E le o, e le o aoga foi. Ua ou le iloa po o le a le mea la e i ai. A, back to the bed. A, ia, ae faafetai i le Alii. Amen. Ia, i lenei foi vaitau, ia, o lea e malo Aniva, malo le onosai. Ia, ua vaai atu foi ua amata ona lagalaga mai isi pito o le atunuu i le tufaga. A, ua vaai foi ua lagalaga mai ia isi pito, ia o pito lava na e tele ina alu ai malo Vaivo. A, gakai a tatou i gakai. A, ia, ia, ae Vaivo, aua ne i e molu fua se fono faavae e te le i e kisi. Aua ne i e molu fua se fono faavae e le i avea ai lau ekisi. O le mea e maua o le ekisi ma le ulu o oe. O le tae mai ai o le ulu o oe. Ia, ae malo faafetai, malo le onosai. Amen. Ia le Alii. Aua le faapopolea, aua le popola le toa, ia i tulaga e pei ona i ai. Ia o lea lava e faasolosolo ia polokalame o si o tatou atunuu, ia aemaise foi o le tatou Malo, ia aua foi nai faamanuiaga, ia mo si o tatou atunuu. Ia, Maigo, se fai sau tala nei vai, nei vaiaso. Faafofoga mai tatou aiga pe amata foi le aoga kama. Amen. Ia, ia le alii lenei vaega o le afiafi. Faafetai i le Atua. Ia, mai lava i le amataga o lenei vaiaso seia paia mai le Aso Faraile, po o le aso 6 lenei o lenei masina. Faafetai muamua Fui, ia o le aso lenei, aso 6 o Mati atoa ai le 6 tausaga o Hana. Ia, faafetai foi i le Atua i lana tausiga i le afioga, afine, ia, o lo o laugatasia pea mea uma i le agalelei o le Atua. O lea e te maua le 150 a le teine pe maua e lona tina. O le mea lena lea e tuufesili ai. Tusa la e alu ae le tina ma pepa whanau i o, ale foi ke fefo koe ma le pepa whanau. O le mea lena e sao ai le tala foi lena, o le mea lilo le mea lena. Ia, ae faafetai i le Atua i lenei vaiaso. Ia, pei ona fai atu i taimi ua fano ma taimi ua sola. Amen. O le agaga lava faafetai i le Atua. E pei ona talatalanoa atu foi i lenei vaiaso ma feagai ai foi ma galuega, ia, ia e ese foi la lea ituaiga mea ua sui ai lota olaga, a, mea o le uma ona faigaluega, ia, toe alu toe aoga, a. Ua i ai le schedule fou o le aso. Manaia, a, manaia foi e le i experience muamuaina foi e lou tagata lea ituaiga tulaga, a. Ae faafetai i le Atua, o, mei o ala ma manatu o le tagata e le o ala ma manatu ia o le Atua. Afai foi o le faasinomaga lea o le Atua e savali i lenei tausaga, a, pe ua uma ona tatou o i maila e tasi, maila e lua, a o lea o le a tatou o i maila e afe i lenei tausaga. A, ia e viia ai pea le Atua, totonu o galuega, ia, fai lava sina pisi o totonu o galuega i le mea lea e i ai. Pei ona saunoa ia le tuafafine ia Luse, a, po o le tuafafine ia Ruta, po o le faletua ia Ruta i le taimi ua fano. O lana tatalo lea i le Atua i lenei aso, ua fai mai, ia aveese le timu, a, pei ona tatou iloa le, o le kamupani o faigaluega ai, pei la o o i St Mary's, a, o lo o matou mauaina le faiga o le faleaoga ma mea faapena. Manatua le mea la na ou faalogo sa tanu, a, a palasi la le timu, e lolo vaia uma le mea. O lau tatalo na i le Atua i le, i le ala ifo i le taeao, le Atua e, faamolemole ia tautuana ma oe St Mary's. Aua ne i palasi le timu. Aua la le tanuina lea o le faavae a pei o tatou O e tatalo mo St Mary's ona o faiaoga tamaitai o lo o i ai po o le faasaoga lea. Aua lea ua ou vaai atu o fai ma e agai i totonu pei oe o le tama faiaoga. O le mea lea ua i ai oe pei oe o le tama faiaoga a St Mary's lea ta vaai atu i lau usu. Sa le masani ona e usu ma ni ofu mama. A o lau usu lea ua e usu ai nei, o la e te alu e vaai loli ma mea la o le pefu o le Ua suki. A, ua ese le mea lea ua i ai. Suki loa le toeaina lea ua amata ona oso ma le toeaina i le totonu o le taavale. Ia, a, faafetai i le Atua, a, ese foi, ese foi tomai ma agavaa e faasavalia ai tatou e le Atua. Ona ou faapea la i le tala foi lena i le i le tagata na tuu i ai meaalofa ae sa talogagā, a, Taleni. Taleni, a, na tuu i ai taleni. A o le faafetai foi i le Atua, e ese foi le motivate foi o lota loto, ta te alu i o i le aoga. A, ae faafetai ai i le Atua, a. Ua foi la ia fua mea kau foundation ma mea faapena, a. Leaga me foundation. E le laitiiti le mea. O lea ua toe ave lau foundation. Foundation fai foliga po o le. Manatua foi le mea lea o le foundation. O lou uluai tausaga i le university. A, e le i maua sou certificate, e tau o le foundation ia. A, a o lau vaai foi i Niu Sila i le malaga lea na ou alu ai, o le tele o pauta ia e fai ai foliga o fafine ma tamaitai. Foundation. E foundation foi ia na alii. Oh, ia, faafetai la i le Atua. Pei la ona tatalo i taimi uma, ia ua loa ma silafia e tatou totonu o le loto lava lea o St. Mary's, a. E timu loa, lola vai a, lea mea taumafai, pulipuli ia, a. Laka tatalo lea i le Atua i taeao uma, taeao uma, le Atua e, ia, agalelei mai feau ma galuega. Tautuana ma oe le Atua, faamolemole faalaulelei le tau aua le feagai ai ma galuega, le ifo ifo, le ae ae. Faafetai i le Atua, e le tuulafoaiina e le Atua. Mea ia aliki sao le upu foi le speak life, tautala i le ola. Ai tautala i le ola, aua. Aua ne i mai ia pei lou faatuatua o le fua o le sinapi. Ona o matou i o, matou vaai i le mea lena o le sinapi, se mea e le i... Ai le tusa. A le mea lena o le fua o le sinapi, e faapena o tatou faatuatua. Me ia laitiiti lou faatuatua pei o le fua o le sinapi. Te anga tele atu e le ulo le mai. Au leo tagata ua vaai le fua o le sinapi. Ia, ia. Ia, pei la o le faafetai ai foi i le Atua i totonu o galuega, le malosi, la outou tatalo foi e tuuina atu ai matou au feagai ma le galuega, le aeae ma le ifo, e le faigofie le feoai i luga o le auala, a. Ae faafetai i le Atua, o latou tatalo, ou te lagogaina, ou te lagogaina le mafanafana a latou tatalo e tuu atu ai matou au feagai ma galuega. I le uma ai la lea o galuega ae agai atu i le aoga, oi, faafetai foi i le Atua, pei toe double potion o ka malosi. Pei toe double o ka malosi. O le isi mea lena lea ua ou vaai i le suiga o le vaiaso lenei i lou toe foi. Ua tele le vocab. Ua i ai le, ua i ai le, ua i ai le faaopoopoga o au vocab ia ua e agai mai ma oe. Pau le mea, kau taofiofi uso. Taofiofi, taofiofi. Kau, kau, kau tu mai le taofi i. Ai, taofi mala. Leaga lea pei, leaga lea pei o mea tatau na e, na e tau alu ai i lalo o nauna, ae pei e te faaaogaina faaveape mai foi lele, ia. I, i kau faa, ia. Manaia le avatu i lau tutorial na e fai. Faafetai i le Atua. Mea na e lagona le olioli nei, nei afiafi. Faafetai i le Atua, ia. O ai na inuinu, o ai na talutalu, e agalelei mai le Atua e foai le malosi o tatou tagata. Pei ona fai atu e taimi ua fano, i le ala ifo i le taeao, e faamata e mama i la tatou vaai ma latou tatou faa, e leai o le vavega le mea na. Tatou te tatalo i le Atua, foai mai ni vavega tetele, a lena ua e vaai i le vavega. O lou ala mai le taeao, o lou manavaina o le ea, o le vavega le mea na. O le vavega lena, vavega lena ua tuuina atu e le Atua ia te i tatou. Ia, pei o se faamalosi lea, pui, pui, po se molimau lea pui nei afiafi. Ia, i le agalelei o le Atua, ae ola le leo o le auauna, faafetai. Viia le Alii, o lea e fai mai ia Sam, aua ne i faki lou vaivai e aoga, a ia matua faki le aoga i lou vaivai. A toe faauiga le saunoaga a Sam, ia matua vaivai faiaoga i lou vaivai. Lou whakataumalele kau whai. Ia matua faavalevalea nai faiaoga i lou vaivai le ke alu atu ma oe. Sole, Sam, se aua soona faia se uso. Ioe, aua soona faia. Ia, faatalofa atu i le uso ia Tamatasi. A, i lenei afiafi. E i ai foi si uso na ou, o Seuoti, a, lea na ou vaai atu ai ananei, a, lea sa ou vaai atu ai ananei, ia faatalofa atu, ia i le alofa ma le agalelei o le Alii. Malo le pale mai, malo foi le onosai. Na, Seuoti Kelemi Petone. Ia faatalofa atu, ia viia lava le Atua. Amen. Ia le Alii. E faatalofa atu foi i le uso ia Tamatasi, Tamatasi sa matou see atu i le vaiaso lea na tea. Ia na sa i ai le lagona ona o le o o afiafi faapenei, ia o le afiafi lenei o le polokalame faautalavou. Ah, ia ou te lagona foi po o lea vaiaso ia toe mafuta foi ma le uso ia Tasi ia i luga o le tatou polokalame. Ae viia le Atua. Ah, Fui na ua pale ka foi i luga le ulu aoga Falefitu, Pifolau. Oi, sole. Amen. Viia le Alii. E ala ona e ala ona ou ata i le susuga i le alii faiaoga, a, o le vaai atu o Fiki ae le, ia le, ia le message. Ia lea e fai le polokalame ua tuai ona ou talia le message a le susuga i le, i le ulu aoga. Ia ona faatalofa atu i lau susuga, ia, i lau Afioga Tai, ia malo le pale manuia, malo foi le soifua maua ma le lagi e mama. Ia lau susuga i le ulu aoga o le tatou laumua i Falefitu. Ia, o le na fesili mai la po o le, o le a na fesili mai i polokalame faasosaiete. Faataunuuina pea le tatou fonotaga i le aso a taeao pe a taupule ola le alofa o le Alii. Ia faamalolo atu foi pe a faapea ua faaaoga atu luga i inei. Ia ae viia le Alii. Malo le tau i lenei vaiaso. Malo le saili malo, malo le saili manuia. Ia, e le o faigofie le faalogologo i lenei vaitau i le fesuisuia'i mai foi o pei ona i ai suiga i le faigamalo o lo o tulai mai, ia aemaise o le taitaiga o tatou aoga. Ia, ae ia toafimalie pea o upu a le atunuu. A, ia moe le ufu ae toa le paipai ia i faatofalaiga ma o tatou lagona. Aua foi ia, ia vaavaai pea ia tamā, ia i tulaga e pei ona i ai le faasologa o fuafuaga ma polokalame uma. Ia lalafo i le Atua mea uma, ia talitonu e matagofie ai polokalame. Ia viia le Alii. Lea ua talanoa Vaivo a, talanoa Vaivo i lenei afiafi i le matagofie, ia o le usu i le galuega, toe faaopoopo laia ma le isi avanoa ia e feagai ai foi ma aoga. A o lea e talanoa ia Vaivo, ia e sao lelei lava, po o le a le tatou pisi, a, tasi lea mea tele lava mo tatou e manaia foi le share. Po o le a le tatou pisi lea tatou te i ai, a ea, aua ne i tuuaulafo ai tatou i le, i le valaau i le Alii. Amen. Amen. E manatua lava le tala lea ia Eseta. Po o le a le fai mai o la e i ai Eseta i totonu o le, o le, a, la e fai mai la e pisi solo i totonu i o, po o la foi faapea Eseta o la e i ai i totonu o le malumalu o le tupu o Asueru, o, a, le malu o le, o le, o le palace o Asueru. E le i avea lea ma mea e filemu ai le mafaufau o Moretekai. A ea, pisi ai Moretekai ina ia tu mo lona nuu o ai? Sa Iuta. Amen. Faapena foi la le lagona o lenei afiafi. O fea lava le mea o, o, o tatou i ai tatou pisi i lenei vaiaso, aua ne i faagaloina. Manaia ia o le faamalosi a, a le tatou sao, a, susuga i le tama ia Vaiga foi i se aso na tatou feiloai ai, ia faatalatala. A ea, pisi le taavale, emo le taavale, ae faatalatala i lou mafaufau, faafetai tama i lenei taeao. A ea, Ia ua ou vave mai luga o le taavale, puipui luga o le auala. Ia aemaise foi la fai mai Vaivo i te tala, leaga e sao li Vaivo. Sa vave ona tuua Saint Mary's i le vaiaso lea na tea ina ua loloto timuga. Lea ou te iloa po o le Aso Tofi po o le Aso Lulu Aso Tofi, sa loloto ai timuga. Ia, ona faamalolo ai foi laia lea o le aoga Saint Mary's vave ona tuua. Ia ona e faapea lava le matematega a talafatai o Apia, aemaise lava Marist ma Saint Mary's, ia e vave ona lolo vai ia, vave ona maualuga le vai ia, ia ne i sefe, ina ia sefe fanau. Ia ae faafetai le Alii, la ou te alu atu i le mea la e fai ai tou galuega o lo o agalelei pea le Alii. O i e tatou te iloa ai ata vaaia ma le tali mai o tama i tatalo. O lo o tatou tapuai i se Atua tali tatalo, a, i le tama tali manao. Ioe. Fiafia lava oe iā Ieova. Ua maua mai. Fiafia lava oe iā Ieova, pei foi ona talatalanoa atu i le au faasoa i luga o upega tafailagi. Fiafia oe e fai le mea na e te faia. Amen. Fiafia oe e fai ai le lao ai. Taumafa tausami le lao ai a le Atua. O le areto ma le uaina i lea taimi ma lea taimi. Sau a laia o tama e faamanuia oe. A, sau a laia o tama, pei foi ona i ai le tala a Vaivu. Ia, i le, i le tulaga e pei ona i ai lenei vaiaso, tatalo ia tama, alofa mai, fesoasoani mai, agalelei mai, faapena foi ka ika ia. E ausage a, e aumā a se taumafaiga a le tagata. E leai foi le malosi o le tagata. Amen. Pe ke poko e kau le lagi, ia lea ua fai atu, e tapa atu lia le tatalo faatofalaiga mai le Alii, e alofagia i tatou i o tatou faiva ma valaauina. A, lea ou te vaai atu lea e talanoa mai ia mao i lou faaaogaaga o le upu lea o le double portion. A, pei o lea e, pei o lea e teitei mai le tatou aiga i, i le, i le vocab fou, o le vaogagana. A, aua o le faa-Samoa lea o le vocab, o le vaogagana. A, ia, i, ia, tusa e i lau vaai ai, ua sao ai le faletua foi lele le pei e, a, pei e faaletonu lona laulaufaiva lea na i tua ia tatou. Ua ou te i lou alu atu ae fai mai, tode, kua maofa le maoka. A, ai ua maofa le maoka i mea sa fai maoka o le, a, o le, ia fai mai ua maofa le maota. Ia, ai la ua faapena ia le faateia foi o le, o nai teine nei, ia ma le tatou au matamata ma le au silasila mai, ia i le mea ua i ai le, le gagana lea ua faaaogaina e le uso ia Vaivo. Ia, viia le Alii, a, matagofie o au ia, ia lea ua oo mai ia te au lenei vaiaso. Ia, e le taumate. E le taumate e i ai ia fita i le folauga. Amen. E le taumate, ia, e i ai ia, ia galu, e i ai ia galugalu ma galuā, ia, i le folauga ma le savaliga. Ou te talitonu foi na e tau ane ai, na e afe ane ai. Ae ese le manaia o le mea o lou toafimalie i le Alii. E leai foi se aoga tatou te talanoa i le upu a le Atua i tagata. A, e leai foi se aoga e te e, o le, o le leua ea e faasoa i luga o le upega tafailagi, o le leua ea e talanoa, ae le maua e oe le toafimalie. Amen. Because this word, a, o le upu lea a le Atua, a ea, is not for the viewers. A, it's not for the one that who are watching us. E le mo i latou ua matamata mai, leai o le upu mo latou ma tatou. Amene. E le aoga foi la le tatou feula o le upu a le Atua, ae tatou le ola i le upu a le Atua. Manaia ia o le tatou faasoa, manaia o le tatou tufa, aumai foi, a, ia faasoa mai foi. Tatou o laia i mea tatou te o ai, activate ai le upu a le Atua. Amen. Ia o le uiga o le tala, ia a faapea e tatou te o atu e feagai pe fi, pe, pe feiloai foi tatou ma fita ma faigata i luga o le savaliga. Amen. Ia manatua le Atua. Amen. Ia tapa atu lia le ta i lona finagalo alofa. Amen. Ia, e ke kau atu loa i lea mea, ke iloga la ka oke, ia, tama alofa mai. Ia, e faataga e tama le oke. Amen. Taga e tama le ote, ia, ae aumai foi e tama lona filemu, e momoli atu ai le oke filemu, uiga o le tala. Ia, e talatalanoa atu ai, ina ia faatino lea vaega, e faatino lea mea, fai lea mea i le matagofie, fai totoa foi faiva. A, o lenei la tausaga, a, pei o le faasoa atu, o le tausaga lenei, o le tausaga lenei e ese foi le tulai mai a le Minisita o Aoga lea e tulai mai ai. A, o tausaga ua mavae, ia o le faavae papa ia o, o, o aoga ma faasologa foi o Matagaluega aoga e masani ai, ma so o se Matagaluega lava. A i ai se siitaga o galuega faatino, a maua le 1% viia le Alii, a, a maua le 2% e sii ai pe 3%, 5% manaia, 10% oka, viia le Atua. A ea, matua matautia lena results, matua matautia lena achievement. Peitai ane, ia e tulai mai ia le taitai foi o lo o tulai mai lenei vaitau, ae fai mai, ia sii i se siitaga maoae, 20%. Lona uiga, e le tatau ona malolo, a, e le tatau ona, ia, e le, e le talanoa la tatou i mea ia, aua o mea ia o mea e fai e le Atua i luga o le ala. Amen. Amen. A o le mea ia, a aumai le faataotoga, Galue foi oe le taitai. A, galue oe le taitai, ia galue foi ma vaavaai. O le malosi, ioe, fai se auala e mafai ai pe meet pe le meet. A lana e faia galuega lea na e saunoa ai Livaivu. Taleni. Amen. Pe ke mafai na galue pe le mafai na galue, galue le taleni leaga lea na avatu e te alu e a? E galue. E alu e galue. Amen. So, ia te au la ia, faatino, fai le galuega e gata ai. E manaia ia o lou talanoa mulimuli, ae sa e faia le galuega. Ae le manaia ia o le tele o le savili, o le le manaia ia o le tele o le tala mulimuli, ae leai se mea na faia. Amen. Sa nofonofo. Ah, can you say amen? Amen. Say praise the Lord. Praise the Lord. So se faiva, so se valaauina, ou te le talanoa atu foi la au ia na o au. Talanoa foi i lou faiva ma lou valaauina o lo o silasila mai ma tatou mafuta. Amen. Manaia le fai. Ah, manatua la i ai le upu faa-Peretania e masani ai tatou. Ah, ea. Give all your best, do your best, but God will do the rest. O le mea e te vaivai ai, o le mea e te le lava ai, ae sau loa o le rest lena, a ea, o mea mulimuli na e sau tama e galue mai ai i lona atoatoa. O le mea e gata ai le iloa o le tagata. Ae fai mai lou talitonuga i lena rest, e te rest loa, ae oo loa i ina e rest, ae sau le Atua e faaauau. Amen. Amen. E oo loa i ina e break, ae sau tama e faaauau, e faaauau lona lelei ma lona matagofie. Ia, viia le Alii, pei o le talanoa atu la, ia o so lenei foi la vaiaso, ia e le laitiiti foi le taufukuliga. A, ia e eseese lava faataotoga, ia o laumua, ia ae faafetai i le Atua i lona alofa ma lona agalelei, maua le malosi, ia e Amene. Viia le Alii. pogisa lava o galulue ma nai faiaoga i le taumatimatina ma le taumafaiga o alo ma fanau. Ia ae manatu e le o vaavaai se tupe. E sili mea manaia, a, tatou o loa i upu o mea ia o tutorials, a, a, o le tutorial, aoga faaopoopo, aoga fesoasoani. Ia e tele o taimi nei ua tele ai i le seleni. Seleni. A, manaomia seleni. Ia, ma o le taumafai foi ita ia i totonu o lota aiga ma lota auvaa. Ia, fai galuega faaopoopo, o lo o i le Atua le seleni sili. Amen. O lo o i Tama le seleni sili. Tatou galulue ma punouai ma tinou e faatino le galuega ma le valaauga i le mea e gata ai le mafai. Ia o lo o i le Atua le seleni sili e faafiafiaina ma faamalieina ai o tatou loto. Ave se patipati e viia ai le Alii. A faifai mai tama e avatu fua e leai se tau. A, o le vai lea e aumai ia tatou e avatu fua e leai se tau. So I think our talents, a ea, our strengths, o tatou malosiaga ma tatou taleni, tau foi ni tatou taumafai e ave fua e leai se tau, ae se i faamanuia le Atua. Pei foi la o lenei afiafi, a, o le tatou olioli, a, faaolioliina mai ai le isi, a, o ai foi e le olioli, vai se isi tatou pese alii, a, vai se isi tatou pese, a, sina pese la na aso, vai mai sina pese ae ua e ua avatu e le alii DJ, a, o le olioli, pasi atu i gā, amen. O ai foi, vaai te ua e faapea a na le faalifu misiluki e le o i ai se olioli. O le, le, a, a, Amen. Ae sau loa i ai le vai, ua i ai se olioli i totonu o le faalifu misiluki. Ko foi fui le, ko foi fui le pese foi ngana sui veka a. Mai e sili si mea manumanu. O ta o to ia to tau lelei. E sili la, e sili la lau faalifu fai ngai a, ngai ai le taimi. Ngai lo tangata la ai le vai mo, ala e kala. A. Sili aku la le olioli o lau, usa la olioli lau faalifu fai ngai ngai free. Ala e makiwa kaka la la ai langa vai mo la e longa le mafaufau po pe fenga kongi le vai mo. Ia olioli pela oi le alii, le aiga o lau fai, le aiga o lau faalifu. Don't worry. Chad, aua le fake, ai le fai. Tusa la, o le uiga o lau tala e tutusa le pologa o le tagata la e aitalafu lana vaemoa ma lou aisi foi lele i le a. Ma lou a. Ia, ou te iloa, ia o le a le afaina pe a aitalafu. A, ia, le a le afaina foi pe a aitalafu aua o mea ia ua ke fai atu. Ia e leai se aiga Samoa e le o lavea i ia mea. Amen. Ae ia i ai pea le olioli. A, ia, ae ia i ai le olioli o le Atua, o lo o i ai le fiafiaga o tama i totonu o lou loto, ia i lenei afiafi. A, bear with us. Mamago loa ivi. Manaia, e faagoagoa loa le tagata, mamago ivi. Ou faalogoina i le lauga tamā lea Bishop Elia na fai i taimi lea na sau toe malaga mai ai lea na toe foi ai loa i Tutuila. Fai mai o lou faanoanoa, e stress ai lou mafaufau. Fai mai ai ai ni mea i totonu sooga o kona ivi, la e tau o le mea palagi. Fai mai e vave ina mamago totonu o mea na o su mea Well, ligaments. Oh, bone marrow. Vave ina mamago o bone marrow le toe maua se marrow ka Ia olioli pea la oe. Kusa e ma sooga e fai fua bone marrow. Ia, o le mea o ka faalogologo i vocab e sau ma siusa. Tole faatalofa atu i le susuga ia Elaija, Evangelia ia Elaija lea ua. Ia. Ia malo le folau manuia i lau susuga i le fai evangelia. Ia momoli atu matou alofaaga i le tama ia Bishop. Ia aemaise foi, aemaise foi o le tatou aiga uma. Ia, ia, tolaulau ae tatou aiga e faatalofa atu ia Miriama Abikaila Rose Luatutu. Oi, ia faatalofa atu ia le alii. Nisi foi o Feleni, ia Lilian ma Maele, ia le gata foi lea o le tuafafine ia Valeni po o Val Fatu Brown. Ia faatalofa atu lenei afiafi. Le gata foi lea ua galo atu le tina po o le faletua foi ia Hana Walesi. Le gata foi lea o le susuga o le aoao ia Vailele Tauloa. Ia le gata foi lea o Scanlan. Ia o i latou uma na ia ua maua atu i luga i latou page lenei itula. Ia le alii. Pale mai totonu o le Global Kingdom a Rio Sone, viia le Atua. Le Malu Eni Mekuri, talofa lava. Sister Mao Faaliga Ulu. Ia le alii. Ia le alii. Gata foi lea Sister Taalolo, maua pea le fiafia ma le ole kaka le le kai pea o whaamau. Oh, tasi. Nofo tasi. Ah, talofa e. Mo galuega faavaitaimi. Ia maua pea le olioli. Tegi masangi. Tegi o le aka. Faatalofa atu foi i le au nonofo toatasi. Tailua, pale mai Sister Tailua Fuimaono, viia le Atua nei afiafi. Soifua manuia lau Afioga Tagaloa Folasa Elisapeta Malaga, Pulelua i totonu o Kolisi o Vaimauga, talofa. Mai lau Afioga le Tamaitai Pulelua. Brother David Shama Lemoa, viia le Atua nei afiafi, praise God. A le gata foi lea, Ailini Saisola mai Australia, talofa sister. Ia le alii. Amene, praise the A le Lord. gata foi lea, Nuu Tuputasi. Oi, talofa Nuu. Talofa Nuu. Our dear sister Pale. Amen. Matapalavale Mika ma le nofo a alo i Ia le alii, faatalofa atu i tatou aiga i Australia. Ona maea ai lea o latou. Sa ou vaai atu sa mafuta mai ia le susuga i le feagaiga po o le aposetolo ia Pale Paletasala. Oi, Pagaialii. Ah, ia viia le Alii, faatalofa atu i lau susuga i le feagaiga, ia o lo o mamao atu i luga. Viia le Alii. O lea e, ou te vaai atu o lea e fai mai ia le susuga i le ulu aoga o Falefitu, ah, susuga ia Bifolau Mota. Fai mai, ia ua oo le toeaina o Vaivo i le HPE. Ah. A lea fai mai mao, pei, pei na tuli atu ma le accounting ae taamilo ae i le HPE. Ah. Ia, ioe, ia ua oo le tamaiti i Fogaivi. Pei ngā koe e aoga i mea kau taavale a vai pei ua fishi o le olaga. Vale mai tatou aiga i Saleimoa, aiga mai Saleimoa, Kuan Nila ma le Amen. Ia le Alii. Ia. O ia, faatalofa atu ia, ia le susuga i le feagaiga. E le mamao atu lava ma le mea lea o le faatalofa atu ia te i latou ia nonofo taitoatasi ua taunuu ai le upu a le a le tusi. Amuia e faanoanoa aua e faamafanafanaina i latou. Ia maua pea lou olioli i lenei afiafi. Faatalofa. Upu ia na e fai i le tagata i le oti. O se tala oe o le afio. Sala o nai te faasaoa le tala fai ngā lau mamano foi. Ia, ioe, ia, e, o uiga o le olioli, ma uiga o le fiafia, o le igoa lena o le polokalame lea e taoto mai tua. A, lea foi i lalo ifo o le tatou laulau i le afiafi lenei. Joyful Hour, o le itula ia tatou te olioli ai ma fiafia ai i le matautia o le Atua. A, pei o le, o lea ua ou ata, ia, i le tagata lea o Luse. A, manatua foi le tala a le Tusi Paia, fai mai le tala a le Atua ia Mose, a, a tou oo i le nuu e folafolaina, ia outou manatua, sa tou Aikupito foi. A, pei o le uiga o lau tala, o lea ua fiafia, a, lea ua fiafia Luse, o lea ua nonofo toalua nei e le i toe malaga ia Koko. Ia, ae le o toe mamao. A, ae galo ia te ia, sa i Aikupito foi ia. A, sa i ai. Foi la ia oulua. A, e olioli le tele taimi nei. E tumau pea lo te olioli. Oi, Te toe agi foi koki. Te foi toe oo mai me. Oi, faatalofa atu i le tinā ia Tuasivi, ia po o Naomi Toleafoa Talitimu. Ia, malo le folau manuia, viia le Alii. Ia, lea ua mafai ona pale mai le tinā ia Maiava Fou. Itula olioli, ia po o le tatou polokalame i luga o le Global Kingdom TV ua faaigoaina, ia o le Joyful Hour. Amene. Itula lenei, e aga o le olioli lava ma le fiafia. O a foi ni tala matagofie o lau faatamasoaliiga i lenei vaiaso, faia lea ma viiga o le Atua. Amene. Hallelujah. Ia olioli ai o tatou loto ma o tatou agaga i le Alii, pei ona matou faamanatu atu le tusi a Filipi lona mataupu e 4, fuaiupu e 4, olioli i le Alii e le aunoa, ia ou te toe fai atu, olioli. Pao maia se musika, se i toe faatino le olioli. Afai o ngai ke i luga o lau fakaipu, luga o lau laulauai, o luga, luma o lau TV, a, o le a lava se mea o e i ai, sau ia, tatou olioli faatasi i lenei afiafi. Oh, Osana i mea aupito a luga. Ua manumalo le leona o sa Iuta. Oh, Osana i mea aupito a luga. Ua manumalo le leona o sa Iuta. Oh, le leo mai le lagi i luga. Oh, le leo mai le lagi i luga. O le leo, le leona o sa o Iuta, o lona malosi matautia. O le leo le manumalo sa o lotoga, ua ufalonoina ma ua o lagona, talili malosi o le tagi o le leona. Osana i mea aupito a luga. Ua manumalo le leona o sa Iuta. Osana i mea aupito a luga. Ua manumalo le leona o sa Iuta. Mai le lagi i luga. Mai le lagi i luga. O le leo, le leona o sa Iuta, o lona malosi matautia. O le leo, le manumalo sa o lotoga, ua ufalonoina ma ua o lagona, talili malosi o le tagi o le leona. Mai le lagi i luga. Mai le lagi i luga. O le leo, le leona o sa Iuta, o lona malosi matautia. O le leo, le manumalo sa o lotoga, ua ufalonoina ma ua o lagona, talili malosi o le tagi o le leona. Talili malosi, talili malosi o le tagi o le leona. Talili malosi, talili malosi o le tagi o le leona. Hallelujah. Ia le Atua. God is good. Good. All the All the time. time. God is good. Faalogo i le leo, talili malosi o le tagi o le leona, o le ituaiga o sa Iuta. Amene. Hallelujah. Ese le manaia ia o faatuga, ese foi le matagofie o upu o lenei viiga. Faia ma viiga o le Atua, ese le matagofie. Ese lila vaai aku sausaunoa aku a sivi le sau o ia alii. A o makamaka aku nei le a sole. Ua leva ona fia olioli le tagata. I pe ka avili i o vaai aku e siva lo makuakua sivi alii. Ai le o kuku mamainga foi Hawaii. A le foi ke au kilo aku foi sau a Hawaii ia pe e. A ia viia le Atua. Malo le sausaunoa. Malo le saasaa. Ia malo foi le olioli. A o uiga vaaia ia, ia ma foliga vaaia ia, ia o le olioli o le Atua i lenei afiafi, ia i le tatou mafutaga. Manatu foi i lenei afiafi, ia e le o se polokalame, ia a mea e faapitoaugafa i se toatasi. Amene. E le o se polokalame a mea e faapitoaugafa ia i se aiga, pe faapitoaugafa i se ekalesia, ia po o se tino e tasi o Keriso. Manatu ia o le au Kerisiano ma le aiga o le Faatuatua ma i tatou uma. Lea ua tatou pale mai foi feau ma galuega, ia aemaise foi o le tatou toa mai ai i maota ma laoa, ia i le faatinoga o feau ma galuega o lenei vaiaso. Faia ma viiga o le Atua lo outou soifua ma so matou ola, ia i lenei vaiaso, ia i le faatamasoaliiga. A, ia, Na o sina avanoa laitiiti lava e le o toe tele foi se tatou taimi. Sina upu faamalosi, a. Na o le momoli lava o sau faamalosi, na o lou faamalo ai o, a. Aua ne i vaivai lau faamalosi. E le umi faamolemole, na o lou faamalosi o le a se tala foi, ia e momoli ai le olioli, o le faaaogaina o le upu lea o le olioli leaga o lea foi faatoa tatou pale mai, a. I Alii Vaivo, ia, e a sina, na o sina momoli ai o sina feau laitiiti, ia, e faapena foi ona faamalosiau mo i latou a o tatou i ai i le faaiuga o lenei vaiaso. Ia le Alii. Ia, faafetai i lau Afioga Fuimaono i lenei afiafi. Sa leai se manatu o le a toe oo mai se avanoa i lenei afiafi, ia faafetai i le Atua. O avanoa, o avanoa nei e moni ai upu, o avanoa, o avanoa faaauro, a. Tasi lava le taimi e maua i le tausaga ma le masina e le toe maua, a. Ia, ae faafetai i le Atua. Toe maua foi i le vaiaso fou. Ia, faafetai i le Atua i lenei vaega o le afiafi, ia. Pei ona tatou talatalanoa i le matagofie o le upu lea o le olioli, a. Ua tatou faatinoina foi la lenei afiafi, tatou faatinoina le mea e tau o le oli, olioli, a. Ou te iloa la le mea lea le, le, le oso mai i ou, i ou manatu ma ou lagona, i le tatou, i lou vaai atu i le faiga o le tatou sisiva ma le faiga, faatoa maualuga le viiga o le Atua. Amen. Ona ou toe manatu loa laia, le taimi na siva ai le toeaina o Tavita, a, fai mai na siva telenoa Tavita i le taimi i luma o le ato laau o le Atua. Toetoe a telenoa. Toetoe a telenoa, a, i luma o le ato laau o le Atua. A, pe faapena la sou, Toe ale lavalava o ia, a. Sou lagona i lenei afiafi, a, i lo tatou olioli, i lou vaavaai atu foi i le faiga mai o, o le share-ina mai o videos o i vaega na e sisiva mai luga, siva ia Tuasivi, lea, lea mai a, a la e lea mai isi, a, o lena e ta te iloa ai, ta te le o. Te vaai atu e le tautala, nofonofo, o ona mata ai te vaai atu o, o loifofogaina, a, o lo, ua, ua faatumulia i loifofoga ona, ona mata, po o ona fofoga. Uiga o le tala foi lea ua, ua loimata, ua loto vaivai, viia le Alii. Ae peitai i lenei afiafi, ia lea ua talanoa mai Vaivo, ua faailoa mai i le sausaunoaga ma le olioli ma le fiafia, whatever reaction, a, ia, whatever emoji, ia ua faamafai ona latou faailoa mai, ia, showcase le olioli o le tatou aiga i lenei afiafi, faia ma viiga o le Atua. Amen. Ia ua oo le talanoa a Vaivo i le tulaga pei ona i ai, ia le sausaunoaga a Tavita. Taimi tonu o le toe foi atu o le ato laau, a, ina ua aami e Tavita, ia, matautia foi o le ato laau, a, e lipi ola ai usa ae manuia ai ia, ia Opeti. A, ia. Amen. Ia, e tele mea i ai i le ato laau, e sao lava le tala i le taimi faaafe ai le ato laau a le Atua i le tatou aiga i tua, a. Aua o le matou aiga i tua i Falealili, e lua ato laau e i ai. O le isi matou pito fanua o le matou aiga, ia, i tai, i le aai, ia, e, e lavea ai le fanua, e lavea ai le malumalu tapuai o le Metotisi. O le tala foi la lea na fai e toeaiina, a, ia, o le malumalu lea ma le ekalesia lea, ia, ma le ato laau a le Atua e manuia ai le aiga, faatamala foi le aiga, malaia ai le aiga. Amen. Faapena foi la si o matou eleele i uta, faapena foi o lo o tu ai foi le ato laau a le Alii. O le upu foi lena na fai ina ua tatala, leaga e tau le iloa e le auvaega ia e laiti, fai mai toeaiina, o le ato laau ua faaafe e manuia ai le aiga. A faatamala foi le aiga, o le ato laau ua faaafeina e malaia ai le aiga. E faapena la le aveesega o le ato laau a le Atua mai totonu o Filisitia, mai faaafe laia lea, a mai lipiola ai ia Usa ina ua faatamala ma fia muamua ai Usa. A, ia, e aumai foi laia lea e malaia ai i ina, ae manuia ai le isi pito. Viia le Alii. Ae oo mai ia Tavita, ae siva ai Tavita, fai mai Mekala, Oka, ua kama ai le siva a Tavita. A, amen. Viia le Atua. Faia ma viiga o le Atua, ia lou soifua olioli mo ia. Viia le Alii. Luse, maia sau fesoasoani i lenei afiafi, le le olioli. Atua, amene. Ia, te alofa ua lata mai le taimi a, pe ona fai atu taitai nei afiafi, ae leai o, te iloa fia faalogo lava tatou i lenei afiafi. Amen. E le tele se tala i lenei afiafi i le olioli. Amene. Toe faatalo sao le pifo lau Faith, leva ona tau sau le koko. Sole. Fai mai e asu le lipule. A le fai mai manaia le ata o le afiafi, Faith Ualesi, pasi ifo se ipu koko a le polokalame. Maua lelei e le ulu aoga le moe a Faith. Ah. Faapea mo mea o au na sau ai le fifi anei. Oi talofa i le uso. Ia, tasi la le tagata le alu ai le upu a Iva. Talafeagai ai le tusi lea a Mataio 5. Amuia e faanoanoa ua faamafanafanaina i latou. Moe atu moe loa. Ia saunoa ia Luse. Ia lea ua pale mai luga Neli, talofa Neli, e ke oo mai loa ae faasoa le olioli. Amene. Amene. Gata mai lea talofa Keila, ia gata lea Sister Savelio mai le auvaa via le Atua olioli. Amene. Fai mai le Ieremia la lea ou te fia faasoa, oi Neemia lea ou te fia faasoa nei afiafi, fai mai Ia outou o le a foi nei, olioli i le Alii, o lou malosi lea. Amene. Lo talanoa mai ai ia Neemia a ea. Praise God. Ia te au i lau tilotilo i le olioli. Amene. O au. A o olioli, e uma uma feau a le matou fale na ou faia. Ke iloa pe a maua le olioli. Ko anga e faaolioli. Uma. Ke iloa oe ae, ae maua le olioli. Ah, e ke vaai oe, e puga mai, e oso e ke alu, fai lea mea, fai lea mea, fai lea mea. Aisea? O le olioli la e aumai e le Atua ma le olioli paia o le Alii na e kupu mai lou loto i taimi uma. A lou aiga. Amene. Fai mai o le olioli le Alii o lou malosi lea. Amene. Ae afai e ke olioli i nisi mea ma nisi mea, ia ka iloa po o le a le mea e tupu. E oo lava le galue foi kona galuega, o le mea lea, olioli ai le Alii, o lou ka malosi lea. O le a le mamafa o faatonuga ka e oi, e loo lava. E fai, pe kua minuke, lasi minuke logo mai ai o fonotaga a pule aoga le la taunuu afea. Oi, e vili mai le pule lua, le poku e kapega poku, o so ki ngā whalo kua malu walo ko lau ia le Alii. A o le olioli ia e. Olioli, so a le olioli, a, ia kautuluma le olioli, e faapena foi ai ke faalogo koe i mea uma e fai, a e aloa aiga, faamalosi mo tatou uma lava. O le oli le Alii o lou malosi lea, ae a e olioli loa i nisi mea ma nisi mea o lenei vaitau, a, le oa ma le tamaoaiga, oi lea la, pe o fai atu lenei afiafi, e mamago ai ou ivi, ma le, ma le uma ai ia nisi o feau e oso ai lou ika, ae a e alu lava oe ke olioli le Alii, faakupuina lou malosi. O a feau uma le aiga e o mai le aufaigaluega, ae ia o lea fulu ipu malosi ua aumaia e le Alii mo makou lenei vaitau. Ua fai koe sola, a, vai vai le olioli o le tama lea. Faaopoopoina ai lou olioli, a, ua e le toe maua se ipu i tua i o, a. Ae o le uiga a alu le uso i le Aso Sa ua e toe maua foi. Leai la, o lea o le a tupu mai le olioli. Lea la. Ae e ui lava e toe foi ia, e maua le olioli. Amene, aisea? Leaga la e ke pipii i le Atua. Aisea? Leaga lea ke auauna i le Atua soifua. O le Atua o Isaraelu, o le Atua o Samoa, o le Atua o le lalolagi, o le Atua soifua, soifua. Amene, faasoa i mo oe lenei afiafi. Olioli le Alii, ke iloa oe, o ai lava e sau i i ma i ma i, lele mai fea ma fea, ae a e maua le olioli i le Alii. Amene. E uma uma mea uma na e faia e E oo foi i koga o lou aiga, e uma mea uma na e faalaulelei ia. O lau faasoa na mo oe lenei afiafi. Olioli i le Alii, o lou malosi lea. Amene. Amene. Praise the Lord. Hallelujah. Manaia le faasoa a. Pei o lea talanoa ia Luse e back up le olioli lea talanoa ai Luse i le tusi a Neemia. A. Manatua la, o le tala sao lava ia ia Neemia sa fai mai ina ua faalogo i le tala ua lepetia lona a, po ua faatafunaina ia Ierusalema. Fai mai ona ia nofo lea i lalo ma tagi ma tuuina atu i le Atua. A, ua manatua o la e papuipui le tama. E ala ona papuipui leaga o la e tautuaina. A, mea o la e tautuaina i le ia Aritaseta le tupu. Amen. Viia le Alii. Ia, o le uiga la o le talanoa a Luse i lenei afiafi. Amene. I le pigiga la e Neemia o le mea ina ua tatala mai le tusi, ua manatua na sau Neemia ma le tusi, a, na tatalo Neemia i le tupu e aumai se tusi e faataga ai ia e alu ai, a, faataga mai ai ia e masao. Ina ua matala uma la le gogoataga o le toeaina ae faaali e le toeaina le mea igoa o le olioli, ia lea ua sau ai Luse. Uma lelei feau o le aiga na fai. A, uma lelei le pa i ai le vaega o le tusi a Neemia o lo o faapea mai, Na matou atiina le pa. A, ua oo i lona vaeluaga lemu, ma na uma le galuega aua na loto i ai lea, le nuu. Amen. Faapena la le faasoa o lenei afiafi. Ia, e pei foi ona ona taumafai mai ai ia le faletua ia Ruta, ese le matagofie. Amen. A oo mai ai le olioli paia o le Atua i o tatou loto, se tatou te le popole po o ai e faia lea mea, o ai e faia lea mea. Pau le mea o lou sauni e kava. A, lea ua mamao atu i luga lau talanoa i le afiafi lenei. Faatalofa atu i si o matou uncle, a, Faigalotu Sanerivi. Mafuta mai Ausetalia, o ao o le Ekalesia Worship Centre i totonu o Ausetalia. Ia viia le Alii, faafetai pale mai. O le olioli lea manaia e faasoa i le afiafi lenei, aua o lea e ufitia tatou i le ao pogisa, o upu ia a le atunuu. A, upu lava ia a le atunuu pe a i ai le maliu, ia pe toesea foi e le Atua le soifua ma le ola i se tasi i totonu o le aiga. Fai mai lea, o lo o ufitia i le ao pogisa. Ae fai mai tala a Paulo lava ia, a, a o lou oti, a, o lou manuia lea, a o lou ola, o ia Keriso lea. Amen. Ia, o lea e valaau le Atua i le uso o si o matou uncle lea. Peitai, o lo o tumau le olioli i lo tatou aiga. Amen. O lo o soifua le Atua, e toatasi ua valaauina, ia, ae e toatele ma tele i tatou o lo o tatou mafuta pea, ia ma faamafanafana si o tatou tinā ia Vaialua, ia ma si o tatou aiga. Viia le Alii. Haleluia. Manaia, ia, lea foi ua faasoa mai ia Seuoti, fai mai, Sa faauu e le Atua lona Alo Iesu i le suauu o le olioli. Amen. Heperu lona mataupu muamua fuaiupu e 9, o le fiafia e uma, a o le olioli e faavavau, e ese le matagofie. A, ia, ua masani ai le au kerisiano, faafetai foi fesoasoani mai. Ia ma tatou faasoa faatasi i le upu a le Atua. A. Pei lava le mea lea o le taavale a le tamaitiiti, taavale remote. O le a lau mea mai? Te manao i se taavale remote. A remote, remote. Te o a le remote a. Gaga uma o maa pe ua le lava foi taaalo ae toe sau le isi tamaitiiti ma le faga. Tiai le remote ae tagi le faga. E uma le fiafia. A, a o le olioli la o le Atua e faia ai mea uma i lona matagofie ia ma lona alofa. Viia le Alii. Foi atu la le tatou polokalame ia, ia Iva, a, Iva, ia, se maia se olioli o lena tatou olioli ai i lenei afiafi. O le faapea au ia ai ua ua lava le olioli lea ua i le toalua lea lenei afiafi. Amen. Viia le Atua. Ia faafetai mo le avanoa. Ia, ae le i avatua foi se tamai faasoa foi i lenei itula, ia faatalofa atu i le uso ia Malu Leasi lea foi ua mafai ona pale mai. Ia, faatalofa atu i lenei itula le afiafi ia te oe le uso. Amen. Ia, o le olioli e tusa lea maua ma le tuafafine, a, olioli le Alii o lou malosi lea. Amen. Ia lea foi ua maua mai luga o tatou upega tafailagi foi i luga o tatou komeni, a, o le eseesega o le mea o le olioli ma le fiafia, a o le mea foi lea lea na vaavaai atu ai i lenei afiafi. O le fiafia e a foi le igoa o le mea, e alualu gata, leaga e fiafia nei, e maua lau tupe nei e fiafia, a o le olioli, o le olioli o se mea lea e tupu mai totonu. Ia le Alii. E tupu mai totonu ia te oe, a, e ala ai ona e alu e fai se mea, e tiga la na e laku e tetee i mea nei o kerisiano, a, sa, ona sa le i ai se olioli o le Atua, a, ae ina ua taia e le malamalama mai le Atua ma ma liua Saulo e avea ma Paulo. Na e vaai ai e le i mafai ona toe aveesea le olioli lea, na oo lava i le mea ina ua maliu, o la e galue lava e fai le finagalo o le Atua. A e fesili ifo pe aisea, ona o le olioli na totoe e le Atua, pei o le upu, olioli i le Alii, o lou malosi lea. E le pepelo, a e olioli i le Atua, o a faigata, o a fita e te ui ai i lenei olaga, e te olioli lava. A o le mea foi lea o le olioli, e eseese. E eseese tagata ma le faiga o latou olioli. E i ai le olioli e te vaai atu e matua shine mai. Ae i ai le tagata a olioli, e olioli mai totonu e te vaai atu e maligi loa i mata. A, e faapea tatou pe faanoanoa. Ae vaai mo le mea o le tama e fai mai, o le tama poto e fiafia ai le tama, a o le tama valea e faanoanoa ai le tinā. E pei o taimi o valaugatogi ma ituaiga mea na. Ae vaai ae fiafia le mea o le tama i le atalii ae poto. Na o le saofai lava ma popo ai se fiafia, olioli le loto. A maligi loimata, o loimata o le olioli i sau galuega sa fai. Faapena foi le agaga o lenei afiafi. E ke vaai mai e olioli migoi le vaega lea, a o lau olioli, ou te olioli i saofai ma ou pesepese i le Atua. Ona e ese foi le lagona o lenei afiafi, mafuta ai foi ma le aiga, ese foi le olioli i si o matou aiga o maua ai foi lenei mafutaga. O au na ou sau ia Ianuari. Ia, se taimi foi o lenei weekend, ia toe foi atu foi la ia lea le mea o lo o faapena ona faamautu ai. A, ae e le o i ai se faanoanoa, e le o i ai se mea o faapena ona pe tinei ai foi gale pe o faaletonu ai le nofo ai foi i totonu o le aiga latou ia. O le mea moni lava, ia o au, e le o faigaluega, a, e le o i ai se totogi se i tulou. Ae olioli ane. Ae, a o le olioli lea aumai e le alii. Money or no money, still praise the Lord. Boots or no boots, still praise the Lord. Aisea? Ona o le olioli. Amen. Fai atu foi o le olioli, o le mea e sau mai totonu. E le se mea e ke, e ke, e vaai mai tagata o le tago e show atu lou olioli. Leai. O le olioli, a o ngā mea le Atua le olioli ia te au. E umauma foi a feau o le matou fale mea ngā e, e omai ia ngai o ka niso, o ka uso ia e omai. Mai o ke alo koe fulu ko ipu o se tulou ua e fai atu leai, omai i, ua lau ke iloa, e uma o koe alu. Ua lau ke iloa, e uma o koe alu a kalia ia lako mo i koe fulu la koe ipu. Amen. O le agaga o lenei afiafi, ia maua le olioli. Aua ne i e fiafia, leaga o le fiafia o pei o se mea faavaitaimi. A, ae ia e maua le olioli mai le Atua. Leaga e, e on, on, ai ia, e double potion fai mai li vai po. Amen. Ia, ae faamanuia tele le Atua i lou loto i lenei afiafi. Amen. E le agalelei Ia le Atua, Alii. faafetai mo le avanoa. Manaia foi le faiga o le olioli a Iva ia. Ah, e le iloa atu. Ah, e lilo, e lilo i totonu. Ia e sao, eseese lava lagona. Amene. E i le isi pei lava o le tapuaiga. E i le isi tapuai e tapuai leoleoa le isi ona o lona olioli i le alii ma le mea o la foi e faia e tama ia te ia i totonu o le falesa. E i ai foi le isi olioli e te le o iloa atu ma le faiga o lana viiga, o la e tutu lelei ma lona loto pei e toe nofo ma toe mafaufau ma auaua'i mai e tamā mea ua faia o lena vaiaso. A, ia eseese uma la uiga o tagata i totonu o le malumalu tapua'i. O uiga ia o le eseese o le faiga e le Atua o le olioli o le tagata lava ia. A, amen. O nisi e te vaai atu e le i oo i le taimi e tootuli ai, a la e tootuli le isi. Momoli lona loto olioli ma faafetai atu i le Alii i mea ua faia o lena vaiaso ua tuanai atu i totonu o le aiga. A, o le isi, ia a ka le pese vai matuai fiafia le isi. A, lalo lalo, oso oso, siva siva, ia o foliga uma lava ia o le olioli. Faapena le design ina e le OP o le afiafi lenei. A, o lea e faapea tagata, ai po faatoa faamanatu le 21 o Vaivo. A, tusa o lau vaai na ia i le matau mai. A, pei o lea faatoa tau ia faalogo ia Tuasivi, o le isi e olioli ae ono. Ia ua Lea foi la amata le lea foi la amata le ia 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 le vaega lea a a Tuasivi lea foi la faaleagamea mai Tuasivi i le polokalame i le afiafi lenei. Ia, faatalofa atu foi i le pale mai o le susuga i le faiaoga o le tatou Ekalesia. Faatalofa i lau susuga Sa'u, ia faapea foi le faletua ia Lefa. Ia malo po o le susuga i le feagaiga ia o le tatou Ekalesia i totonu o Seattle. Ah, ia. Viia le Alii, o sa'o ea le tauga o le mea alii o o Seattle. Lea ua ou tau sese i lau upu na ta'u analeila la, o le bone marrow. Ah, ua ou tau sese i lau upu, ia, peitai. O le viiga sili o le Alii, manaia le faasoa i le olioli. O a'u o lea ou te take ina mai le faasoa, ma faasoa ia faapule aoga i lenei afiafi. Ma le susuga ia, ia, ia Tai, ah, Before Laumota. Viia le Alii. Fai mai, olioli le Alii o lo'u malosi lea. Amen. Ae se i faitau atu pea le faaolioliga lea e sau i ia Amen. Ia Faigalotu. Ah. Na e talanoa mai Faigalotu i le tusi a Nofoaiga a Tupu. Ah, sao au. Ia, amen. Viia le Alii. Luse po e mauaga le, ia le, Haleluia. A lea la e fai mai ia si matou, ia susuga le ulu aoga. Ah, fai mai susuga le ulu aoga. A olioli, a olioli le Alii. E, e uma lelei vaiaso ona tusi le api galuega. Ali Lusi. Ia, viia le Alii, matagofie le faasoa. Tusi e valu a le, a le a foi, ia tusi e 10 a, a Nehemia lona fuaiupu e 8. Na e sau ai le, a ea, 8 fuaiupu e 10 a ea. Na e agai mai ai le, ia le faasoa lea. Ia olioli le Alii o lo'u malosi lea. A, ou te le fia faitaua le Tusi Paia lea na download mai leaga fai mai o le fiafia i le Alii. Amen. Palolomiga tuai o lo o faaaogaina ai le upu i le olioli. Amen. Olioli le Alii o lo'u malosi lea. Ia o le toe lifiga maiga o lea tusi. Amene. O lea tala. Auā foi, o le mea la e tupu, o la e fai le, le atiga pa. Ah. Amen. Ia o pe se mea e ati le pa ae olioli. Amen. Amen. So se tagata faigaluega e tatau ona pelu, e tatau ona vaivai, e tatau ona mamafa tu le avega. Amen. Ae pei ona faasoa atu le auuso i lenei afiafi. O le olioli le Alii, matua e le iloa le mamafa tu. Matua e le iloa le mamafa, e pei o le selo. Ah, faataitaiga. Faapenei la ua vili mai koki, faatali au taeao i le vaveao. Ah, Iva, ah, Vaivo. Mata o le a le uiga o Lucy i le taimi lenei? Olioli pe faanoanoa? E le moe. E fufulu uma ipu. Ah, e le moe le E keu fasefulu le pu. A ai le vaveao le aiga. Ua punga le vaveao li. Ia, o lea, o lea fai mai sa'u o le Seahawks. Ah, i lea foi la faaaiai mai au a kama ia. Ah, ia, ia tasi lea mea e se olioli o tagata o. Ah, ua o lau vaai i le atunuu lea o Meleke. Ah, po o le atunuu tele o Amerika. E oo foi lea ia Amerika Samoa. Sole, a faapea o lau au lea, ah, a faapea o lau au sole, e keu ai lava lou maota, e keu ai lava lou fale, o lou pulou, o le lago o lau aki, le lago o lau au. Ah, e fai tapuaiga a tatou i taaloga ia o Super Rugby, e le tutusa ma le Super Bowl a Amerika. E vese aiga. E vese aiga. E leaga ai meatotino. Ah, ia, faapena, ia, viia le Alii. Ae leaga la, e le i maua lava se isi o le aualii ia i si matou toeaina lea ua maliu atu nei o Matiu. Ka e i ai TV. Ah. Ka e i ai ipuki. Ia, viia le Alii. O le olioli o le Alii ua tatou tootooe ai ma fiafia. Ae manaia le faasoa susuga le ulu aoga o lo o faasoa mai. Amen. Olioli le Alii o lou malosi lea. Ua e galo uma fita ma galuega mamafa o lenei vaiaso. O le vaivai, o le fiamoe, o le le lava, ua matuai fofoe atu ina ua tatou pale mai le faaiuga o le vaiaso. O lo o tumatila le alofa o le Atua. O lo o maualuga le viiga o le Atua i lo outou soifua ma lo matou ola. Fai mai lea upu foi na e toeaiina, tu laia ma e autilo i tua ma le loto faafetai i le Atua. Amen. O taeao, Tatou vaavaai i luma ma le loto faatuatua ia te ia. Praise the O Lord. ia na te toe faia foi nisi olioli e sili Hallelujah. atu. Amene. Can you say amen? Amen. Say praise the Lord. Praise the Lord. Ia, e matautia le alofa o le Atua. A, e matautia foi lona Lelei. alofa ma lona Amene. agalelei. Ia, o ai foi o tatou i ai faatasi i lenei afiafi i le Amene. mafanafanaga o le upu a le Atua. Ia, ma le itulā olioli. Ia, aoga lenei polokalame. A, ea. Joyful. Aoga foi le matou pisapisa atu ma le matou talatalanoa atu e le gata ina matou faitatala, a, ina gata ina matou toto e ma tatou tali e. Amen. A o lo o i ai Amen. faatasi foi ma le upu a le Atua. E ese le matagofie. Ia manatua foi fai mai Paulo ia Roma 10:17, ia e tupu le a? Faatuatua i le taulogologo. E le o Amene. le o le taulogologo la i se isi mea. Ia o le tatou popo ea le Come on, olioli a le Atua. Amen. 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 Ae vaai le matautia o lenei foi olioli. Yeah. Alu atu ai nei lo ke vaai atu le au Kukuila, lo ke vaai atu le au Hawaii, o le au Niu Sila, lea ua oo i Amerika, lea ua faatasi mai le faiaoga. A. Amen. Amen. Ia e le laitiiti le mea ua tafe atu ai le olioli. Ia Praise God. o lotou olioli Hallelujah. foi. Fai ma faamanuiaga. Ua fai ma Amen. fiafiaga tele i o matou loto. Ia faamanuina le suafa o le Atua. Manatu lenei afiafi, ia, ua oo mai foi ma le taimi, ia e faapena ona taupunia ia aloaia ai le tatou polokalame, aemaise au patipati e viia ai le Atua. Ua maea le polokalame o lenei afiafi. Iva, faamavae ia le tatou polokalame o Iva, ia e malaga atu i Niu Sila i le Sapati o muamua. Aso Toonai taeao toe tasi lona aso atoa, ia ona matou taumavae ai foi lea, ia ma malaga atu i Niu Sila, ia e aumau ai foi, ia ma mafuta ai foi, ia ma viia le Alii. A, ia fai sau faamavaega Iva. Ia le Atua i lenei afiafi, ia faafetai i lau susuga i le Taitai mo le avanoa, ia le gata foi lea o le matou auvaa seefa i lenei afiafi. Ia, toe momoli atu le agaga o le faafetai i le paia ma le mamalu o si o tatou aiga o faapena foi ona mafuta mai lenei afiafi. Ia maua pea le olioli o le Atua i taimi uma o lou olaga. Amen. E le na o nanei, e le na o nei, ae ia faapena o aso uma ma taimi uma o lou ola. O a faigata ma fita tatou te fetaiai, ia e manatua le afiafi lenei, le itula e 8:50, aso 3, ma aso 6, masina e 3, i totonu o Vaitele Fou, lea ua auauna mo oe, ia e maua le olioli o le Atua e faapena ona e faafesagai e faafitauli. Faafetai lou mafuta mai lenei afiafi, me o la outou auauna lenei o Vaoiva, ia ma o lau po muamua ma lau po mulimuli foi lea i luga o lenei polokalame. Tatou toe feiloai foi i se taimi ou te toe oo mai ai i totonu o Samuta nei. I le alofa ma le agalelei o le Atua, alofa tele atu mo outou. Fea lava se mea o e i ai, a o e i ai luga o galuega, luga o auala, totonu o lou maota, alofa atu le Atua ma faamanuia ia te oe lenei afiafi ona o Iesu. Faafetai mo le Malo avanoa. Iva, Luse, e i ai sau tala i lenei afiafi, taumavae le tatou aiga. Ia, viia le Atua i lenei vaega o le afiafi, faafetai, faafetai, faafetai i le Atua ua tatou oo mai i siui o lenei afiafi Vaoiva, mai tua siu ke lak mama ko se oso. Viia le Atua i lenei afiafi, momoli atu le agaga o le faafetai ma le ma le loto faafetai i lenei afiafi aemaise o alofaaga mo le paia ma le mamalu o si tatou auvaa aemaise o si o tatou media ma le tatou au matamata viewers i lenei afiafi o lo o mai mua mai meni mai o le faamoemoega o sou minute ma Lame ia faafetai i le Atua i lona alofa ma lona agalelei. Faafetai ia i le auai mai, ia faafetai foi i le au matamata, amen. Ia, malulu atu foi o le a se tala, po o le a se tu ma se aga ua pao sasa i la outou silasila, ia, upu ia le atunuu malu ave i fale i outou finagalo, se leo, o se upu ua soona lafo i lenei afiafi, ia, faapena ona faamaualalo atu le auauna, ae faafetai i le Atua, faaavanoa mai o lou taimi, o lou taimi o se mea taua lea i o tatou tagata, faaavanoaina o tatou itula, e faapena ona faalogologo ai foi le Afioga Paia a le Atua, le faasoa atu, le faasoa mai, ia i ai le agalelei o le Atua. Ia, ou te iloa ia o le po mulimuli foi lenei a le auauna e ou te malaga. E foi, o foi ia, e ni ou tuatuagia faaleaiga, ia ou te malaga atu foi i le vaiaso aluma. Ia, ae alofa ma ofo alofa atu la outou auauna, i ai le agalelei o le Atua. God bless. Faafetai. Amen. Ia le alii mai sau popo i lenei afiafi. Ia, lena ua faamavae atu le matou auvaa. Ah, o le aualii, ia sole au le kapu ea mai le aualii e omai fai le polokalame. Sole, kama sasao ia. Sole, polokalame ngangei. Mai, sole, o ke ova. Sole, o ke ova. Mai vaai ai. A u le pue pue vaeluaga mai ga ia faafetai tele i le alii i lenei afiafi i le afe mai o aliki. Ah, afe mai o aliki fai atu, e la e mamā luga o le polokalame tatou sia le olioli. Ah, Amene, viia le Atua. Amen. Manaia lava le tatou feofeoai, ia maua foi se faasoa mo nai tatou aiga, tatou totoe, ia e viia ai le Atua. Amen. E le pei ona tatou talanoa ai, tatou te le o faia lenei polokalame ona o nisi tulaga po o le a lava, a o le lagona ia maualuga le viiga o le Atua, ia outou lagona mai foi i o matou loto, matou lagonaina outou finagalo fiafia ma olioli le Alii E leai se mea sili nai lo le tagata e alu i le Atua. A, e leai se mea sili. Ia, e aumā mea o lenei olaga. Amen. E aumā tatou mea o lo o maua, ae sili lava ia fai foi ma tatou faasoa. Ia viia le Alii. Toatele i latou ua e faapena foi ona faafetai mai i le tatou polokalame i lenei afiafi. Viia le Alii. Toe momoli atu le agaga faafetai tele i lenei afiafi e tusa ma lou faatasi mai ma le tatou i ai faatasi. O se fiafiaga, a o se olioliga sili o matou loto le tatou i ai faatasi. E i ai foi nisi ou te lagona e le pale mai i le taimi nei, ae i ai taimi e taotooto ai tulou, maua le avanoa ma le paganoa. Ia, o le afiafi foi, ia ma le ituaso ma le itula, ia e matou te momoli atu ai le agaga faafetai tele ia i lou mafuta mai ma lou faatasi mai. A o le saafiafiaga o lenei aso ma lenei afiafi, ia ua tele ai upu i manu, a, ua tele upu ma tala i manu, ia ma le manuia o le Atua, ae itiiti lava i mala. Viia le Alii. Lea foi ua oo mai le faatamusualiiga i le faaiuga o lenei vaiaso, o lo matou talitonuga, o lo o maualuga le viiga o le Atua i lo outou nofo tatalo ma lo matou nofo tatalo foi. Ia viia le Atua. Ia o le matou faafetai lea i lenei afiafi, faafetai atu ia ia Faalupega, le nofo tatalo i so o se tafa o Samoa, ia le kelope atoa ma le lalolagi, faafetai tatalo mai mo Samoa. Afai foi e le maua i matou, ia o lau tatalo mo le atunuu o Samoa mai lava i ona ao seia oo i ona iu, le ao o le Malo, amen, ia seia oo lava i so o se tulaga o Samoa. Manatu, o lau tatalo lena o lo o tatalo mai foi mo lenei itu o le toavine, ia ma le aiga o le Atua. E faapena foi i le au kerisiano, faafetai tele le nofo tatalo, faafetai le faatuatuaga ma lo tatou loto e tasi i lenei faatuatuaga ia Keriso, o ia o le Atua soifua, o ia o Iesu o le Alo o le Atua soifua. Amen. Viia le Alii. Ia momoli faafetai tele foi ia i tamalii, faapea foi ia faletua ma tausi, saoa ma tamaitai, ia faapea foi ia faleupolu, ia seia oo lava i se aupito itiiti ia o lenei mafutaga ma le tatou polokalame i lenei afiafi. Faafetai mafuta mai. Faafetai lau Afioga po o lau Susuga i le Faatonu mo le laolao ma le avanoa o Samoa nei i luga o le tatou upega tafailagi. Matou tatalo pea ia maua lou malosi, ia viia le Atua aua le faaauauina pea o polokalame. O nisi tootoo o fofoli mai, ia o lenei polokalame i lenei afiafi po o le alaata, agalelei atu le Atua ia mana pea lana upu e faapena ona laugaina. Na ou saunoa atu Luapua, le tofa ia fetalai atu tofa ia Luapua po o le Susuga ia Vaivo, lenei afiafi. Sa matou upu, sa matou pati ua sala, faamagalo mai auauna, faamagalo mai e le atoatoa, ae ia alofagia e le Alii. Ia matou tatalo i lenei afiafi, ia i ai le agalelei o Tama, ia viia le Alii. Tatou amata i le Atua, o le a fai tatalo, uma le tatalo, na e lue mai laia le pese lau sauni mai. Faafetai foi i le Alii, ia le matou OP i lenei afiafi, ia se i uma matou faalogologo pea i le mea e faaletonu, ae fasi le OP, ae fue, o ana nei, ou te alu atu, o tu le taavale a le OP o le lotoa le sosaiete, ae aoga i le Universite. A ua fai le matamataga lakapi, a la e le i uma le aoga. Ia lea la se i vaai, ae faaletonu loa le polokalame fusipau loa ma le papatua o le OP. Ia, viia le Alii. Aveese loa le fula e poega le joy. Faafetai ia Joe, ia le ia Joe mo le tatou polokalame i lenei afiafi, viia le Atua. La fai le tatalo, Tama i lenei afiafi, ia te oe le viiga. E moni lava lo matou Atua, a aunoa ma oe leai se mea matou te mafai ona fai. Fai foi ona matou mafuta e ui le vaivai, e ui le fita o lenei vaiaso i feau ma le galuega. A o lea lava ua matou mapuea i lou alofa ma lou agalelei, ua matou toa mai i lou filemu Ieova Saloma, faatasi ma le auuso kerisiano, matou olioliga ia maualuga lou viiga ae tumau le faatauvaa a le tagata. Faafetai i lenei afiafi ma le polokalame, faafetai i o matou loto tutufaatasi ia i le faatuatuaga i lau afio ma lau upu. Faamagalo mai Tama, sa matou upu ma sa matou tala ua laavale, ia pe sili atu foi i lenei afiafi ia faamagalo mai le ifoga. Alofa mai tumau ou faamanuiaga i o matou loto faatasi, ia ma le au uso kerisiano ma le au paia, ia foi le viiga ia te oe tumau le faatauvaa i o matou tagata ona o lou suafa Iesu. Amene ma amene. Ia, manuia tele lenei afiafi i le agalelei o le Alii, sau ia se tatou pese, matou siva mulimuli atu ai. Love you, Tiai. Love you, Mao. Love you, guys. Faafetai, faafetai mafuta mai. Viia le Alii, faafetai Mike. Thank you, Ma. Faafetai Jennifer Faauma. Ia, faafetai Sewoti. Viia le Alii, Faigalotu, Tuasivi. Hallelujah. Uso Pifolau, alofa atu, Afa Ese le Niu, God bless you. Viia le Atua. Faafetai tele tatou aiga Mao. Viia le Alii. Faafetai. Faamanuia atu Tama i tatou aiga uma. Sa'u and Leafa. God bless you. Tauia! Let's go, let's go.